tio. Iya. Iya. Sinaga. Bekamu tio. Ido. Iya sekaligus. Boru bereno ibebe. Sopo kamu. Ido. Iya. Apa isa? Oi. Sirpura cara di Tuhan hula-hula di apa namanya Marangi segala sinaga iya apa isa Toga Marbo Raja seperti si Raja Ulua. Iya. Ya. Seperti tulang kami Toga Marbo. Iya. Tulang pasar ribu. Betul. Iya. Oke. Kabaisa wasa hata si tio tudulata hula-hula bola anak siwata hai si tio iya hula-hula pangolian wasa hata si tio hai si tio terus ay si tio besongoni no berdalan bola berdalan Jafar berdalan presiden takut nebatan Arion asa takut dihami akan uli takut dihami dia akan adengkan Raja ni pada nami asa tiar kami marulau digonggom bisa lehukna dia ke raja do akan tutuan di huta alu maju amang tua mata di batan nomor tua di bata dapat ton abang padre mau lihat tema amang padre na mendungan dia lulu ko amang tua mata nomor tua di bata nuai pemang sama korasi di kami kesahalan di opu na bertolo lau alu maju amang tu sahalan di opu nami mau lihat amang pada nama dungan dia dulu ko tu sahalan pun nami las alua homa jamang tu pangisi di hutaon di saluhut pangisi di hutaon mau lihat amang pada nami dungan dia dulu ko amang tu pangisi di hutaon sayang dia kata kujulan ni Aryo di gom-gomi di ramoti kami bonasu di bagas tikyon na marulaon nuai piamang alu-alu mato tua ka amata raja ng inata sorry pada nalia nalulu alu-alu mamang mau lihat amang padenami asa marmulin na gabi marmula di kami horas bayan namang godamu mula-mula mau lihat amang marbula gabi ho amang marbula horas nuai piamang asa marsopa tu hamid dia ke raja do dia kadalia nalolo dapat to nabang gondang sopa marsopa hita tulu hali marputar di lapang iya
Paulo tema ang pada nami duga di bekoli hami gubernang soba. Amang pada nami asal lihat di hami panggawian lihat di hami perhorasan. Baik amang godang lihat-lihati. Di hamu baru nami sianok kamu tamu hamu raja di hula-hula muna. Baisa, itu. Baisa. Sehari naik. Iya. Iya. Sehari naik. Masuk. Iya. Songoni mari hama bang boro nami ati makka bang boro kana boro nami. Anno di pasat tabi pendo tong pertekian ati bang boro. Iya. Jadi songoni mari hamu pada nami. Gabi ama. Asa versi pasarwad nami jo hami di hami na berhamarangi. Asa unang di masih jujur kami. Asa remetin na bulung di zior. Remetat do bulung ni bani-bani. Dingga duhala si watigor. Aleu dingga duhalak si wadami. Dapat to nama pada nami. Masuk.
Songoni mah dihita namar hamarang teh idok roha teh ngahera puas bera dihita ati abang akan namar si pasoran dame ya teh jadi songoni mah tempat sama tu baru tagan songoni mah dihabuak kemang boro nami dok na boro nami dohok bere nami dok ibe bere nami di pasat tami mah tuhamu partikian kemang boro na bidang inang nataholong yun di partikianon dihamu tulang nami hula-hula nami di partikianon habuk ni rohamui amang habuk ni rohanami burumudi gelengmu alai sisa datang yang may tadi partikianon sayang gia ma inang nataholong yon perjabar di siamunya mata dewata gabi mang boro jala ang gia tatop tibu tarapul ita saluhut paparinday nangon batu tu di pudi-pudian di day nangon sayang gia malutu ita baituhan di ita tongtong akasilah sirohay batu jadi di partikianon amang hula-hula nami neng roma kami mana panapahamu saluhut hula-hula nami molotung ngolan sobba jari-jari 10 sada simba jujung pe amang las marohamu sao matong-tong paso-pasongui dihamyak ka pinubusmon molat ma molat ma baru kamu jogo tong sobba ya sao sobba hamyak ka tulang nami gabi
Iya. Iya. Tafaisa. Iya. Iya. Mau keburu itu hitam mangkirang-kirangi. Oh, dang songoni emang baru kuhasian na lagu. Ikut colorodo hangin. Allah pas. Oh, Allah. Songoni dotok. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang dihita sa luhuna. Terlumobi marihamu kamang boru nami na boru nami sa luhut. Amang boru na boru. Mula diberi kami di haroromunai. Uduk do jala serek do rohamuna rodo hamu marsoba maradopo kami akahula-hula muna. Di sialani akamang boru. Gabi. Daktar balos nami dia kasoba munai. Yang dia matong tuat tadi batama totong nama malosoni di hamu. Amang boru asang dia matong gabi na niula muna sinur nang papangan muna rotoro na dia kapino parmuna. Ale positu tu dorhan nami amang boru. Ada rotoro kami mamorhamu. Di bagasan ulau tadi bagasan sadario di nama muka hita satu nama butungi. Radiha mo konwang boru na lahu suruh nami. Songoni masih dohonon nami tuhamu akamang boru nami na boru nami saluhukna. Songoni madihamu amang pada nami ni. Asar borhak tuhami na lahu mamohol dia ke boru bere nang ibebera nami. Dapoton amang musik na siala faiki coba siala faik. Musik di siala paiki. Idok. Iya. Beratita. Beratita idok. Ektor kotos tak pohon raja dan kamang barutan. Angkat sulo-jolo dan kamang baru dan naboro nido.
Dala di tengah Ido. Ido. Itu hisa hita. Mamohon kaburuta. Meneruskan kembali ke tempat. Busaya cara dijauhi mama noterman Sud Pai 2 di baparan putar Raja Sitepang. Seberdalam masa satu beparan deputa si Raja Nebaton baru berenak ibe bere. Songoni ma akamang boru tu pesongoni amang boru wag di akapopohol nami siyang gi amat tong mamohol na uli tong mamohol na ringgan amang boru di bagas satikyon amang boru dang nambah jua hamin akide pangidua monaya kamang boru songon namang ibe basi amang boru dung wataba di dosi rohatan aborngin namang ibe basi inong taon ido roh amang boru dang ana naso olo hamin rapi tamang ibe basi nama meri tutik ido hitak kamang boru tumpen namang boru di pasatami anu tuhamuan no boru botarian non isima nono pasok pasi kamu songoni memang boru gawe tulang besumerwata teh abang iya jadi songoni mah dihamu di peparan song Supai 2 di peparan pui peparan putar Raja Sitepang satu peparan putar si Raja Nebaton boru bere do ibe bere di pasatami matu hamu partikian aka bapak akaino alanang mga liya mahami namalonami baim ma dihami gudang lihat las pado do godang mula-mula bayar nama lo nami iya dapat tepat deh iya diharupan nomu-nomu parokamu kalau masuk sadu Raja di angin Taido iya
Nagia matutu lihat panggabia perhorasan di bona suhut lumawi ma di hami akahang gina poparan rejana baton soni boru nang bere nami mau lihat mak soni mak langsung tapasa don di nama Iya, suku ni kita pasal bapak hola cerita terhuperutai. soni mak alo soni mana malau nami naik pasaha siluan nami mahami huwana suhut asapay namang gudang nahu partusi Iya, tatalo. Iya. Iya. Ido, entarele kamu bariba pune. Ido, ido tahu orang nomor bariba. Oh, iya. Iya, basahan mo ito kusian. Oh, lo. Basahan mo na bro. elek kamu bariba munai Iya. Iya, pasang tamu tu meja. Iya. mau latih Rupi ima bakeni inang nataha olong yon. Terluwi ma dihamu nabuna suhut. Dihamu hanggi nami. Disorodo hami siapa paran di opu ta sirajana baton. Ima nasada si tahun dohita. Apa ada di bagasat tikion. Diselani si pegidon nami tuhamuna yakahanggi nami asa sada mahamuate di budi-budian ni na 2 tahun. Molo dibereng minang persirang di daging basai duk si tahun otak alai molo martagyak kita hutuhani naik kodo leanonna tugar-tugar ni si tuhani naido si jalota terlubo bima di budian ni inangon bolo hami mangido si nanggi muna naik kosada roha nalaho pamerhaton akan dua-dua jadi di son arong di batu pahami so nggat ini persipakku ni inang nataha olongion tumpe susah dia nabui terpapunguhami sian peparan diopui sirajane ba atau saluhuna asal nami masuk perkon namba tua titis gopa golang-golang pangarahuna otik susah dia pinabui terpatu pahami saya tuhatta di batama namang goki pasu-pasuna so ini mah tatami mamuse dita tabayaka dita nomor orang ya para niba kita si sada hasuton si raja stepak buru bere nangarong bison nak penaking di Borspir nata papungami tapi saya di peparan di fungsi si raja parnai saya dari ruta hitta betul. mulu tungsu saya piga biami di son mang nasotro su piga las marhuamuna tuare mangi usai lem turok mamse kapuparan di dapungi mangitun kaulota betul. soni bihata mulai ma di bonasu nang di kita sudena Mau lihat mak siapa paparan nepi su duar paparan nepi raja si tepat. Ilak kamu tikitu abi buru-buru. Jadi sorry pak, dia mau ulah nami boda sud. Gabe Son, rodo abi.
bagi untuk nak kerajaan ula-ula nabion iba peparando puta si Raja Parna boru bere do ibe bere sokon na dokon di ula-ula namin nakani tung sokon dia bele daboy uba punguhami dalam nami bangurubi sokon turut berduka cita nami di permoding ni natulagon las baro amura asa dokon nami masuk kata di nabatuan nabadok titin nartino pamai golang-golang pangaraunda oti susah dia boy upa punguhami asim barawan itu hatta kurang mai tabai pasu-pasuna sokon lima atas yang kami arong lebih kita madabai boru bere Namang gudang si Usuki. Iya, tatamu ido. Tabaisa, yo.
sono di tangan udah sobat on the top hido sono betul hido sono tangan lumpur hido hido manang dihita sa luhuna tarlo mo bima di hamuak ka bapa nami songo suhu pay dua di bagat sa tenggiyon poparan de putar raja si tepang songsongon ido boru do bere do ibe bere na tarlo mo bima mo dihita poparan de putar si raja ni abaton boru bere do ibe bera tarida do tok so padokon ito na niya putay asa balitang matong pagabi tumudal hosita duan ari tarututu gabe hita na marhamarangi asal mato kita marsi polo uluan matutu di sialani ka bapa aka inong na ibo muna na kaningan songo tukpa pangurupiyon tuhami bona suhut dang tarbalos nami iya ka bapa aka inong kamang boru aka na boru siyang iya matong tuhat tadi bata matotong na mamaloson iyamu asa gabi mana ni ulan itang atah sinur manang papanata sa luhuna rotoro na mahita po pare no puta si raja ni abato kujuluan ni aryon tumpe songoni hata pangaputo hamu ke bapa nami do dia ke inong nami las baro hamu di hamu bapa nami do inong nami songoni madi hamu do akabang boru nami bere nang do ibe bere molo ate gudang madi hamu akabang boru akana boru modo di bere kami di haroro muna ser do hita sudi sa luhut dihita na marhamarangi boru nang ibebere amang boru na papungmuna na kaningan namang boru so tupa pangrupi hami bona hazuguton dang tarbalos nami akamang boru sayang iya matong akamang boru na boru hudulok kamatong dapota mul na tiyo hutarua kamatong dapota papagana romak songoni masih dohonon nami tuhamu songon hata pagapuo tuhamu akamang boru nami na boru nami sa luhuk na udu tusimamu sa dihamu ka bapa nami dihita po pare na puta si raja ni abaton ano dusi pula caro bapa urang mitor mula kita siyaw non rak do hita ano di na mga dupi raja ni hula hulata di bagatas sa daryon pos doro haku bapa dia katawi yang munay nalahu mangurupiyaw dang buh tu ulaho no bapa ang gusto marhitihon ya ka acara muna di salani bapa rak jongjong do hita ano nalahu mga dupi raja ni hula hulata so ni masih dohonon nami tuhamu ka bapa nami po para do putar raja na iya batos salu na mauliate ma asa marsi pasaruan kami hami marsi siuko kami na patut marsi siuko marsi sabian na patut marsi sabian dapoton amang godang siu permeja itulah sokatur hamu sabar ni supai dua do di papara na pesi raja ni abaton boru ni supai dua bo ibe bere supai dua mangiube kamu ono iya iya itu semangat
kita masih suka kuat kita Ido. Hey! Mangihut baru bere ibe bere ikon onom iya. Iya. Iya, lihat sabar di paparan apa si raja ni apa tu? Baru di si raja ni apa tu? Bisa taruh lain. Berang kembali bamu. Iya. Jomba sapar tu paparan na pui raja si tepak. Baru bere ibe bere ni raja si tepak. Atur bang. Baru bere ibe bere ni paparan na putar si raja ni abaton. Jalo hamu, jalo hamu. Jalo narijal, jalo hamu si. Iya. Baru bere si raja si tepak. Masa nak babang. Baru bere raja si tepak. Atur bapak. Iya, betul. Oke. Bere. Iya. Hiro. Apa isa? Besi bola carona sambil sia-sia mah. Hula-hula nami bola hanama. Raja isi hota. Oh, sekaligus sabar dalan. Tulang narobon nami pasar ibu. Iya. Iya, kembali ke tempat. Hiro. Saya cara di jauh memang hula-hula nami bola hanama. Raja itu tulang nami si hota. Sabar dalam ada dua raja ini. Tulang narawak nami pasar ibu. Iya, tak bisa. Songoni Alanong sipul hami dihami namar hamarangki maracara. Arong hatanya matua nama dok tinahoin nama tio di buhanatan. Baik mamang si tio di hami las pada mutu tua sahatan. iya, dapat tepat deh. Iya, saya lihat kali. Horas. Songoni Kamar na tapak bezon. gabe matulang. Songo dia marajan amang baru. Raja nami tulang nami si hotang. Molo hami siap bona suhut ungam tum masera di hami raja nami tulang.
Gabi majalah horas atong namalo nami. Dihamu boru nami, bere nami sa luhut. Angkin nami matanari. Diharoron yak raja ni Lingga hula-hula dapat panisiotang. asa calo hamu songon harbu epir. Di bagasa partikian na ulion rohami tong hula-hula marga si hotang. Gabi amang gabi. Alas las di somma bay damang godang mula-mula las padoma tu godang liati. Oh loh, itu ratur hamu itu. Monoboro dihabirang, dihabirang. Iya. Iya. Hidup roba hamu raja ni itulah. Iya. Tato butomu raja ni hula-hula tak. Hidup. Hidup. Horas maka raja ni itulah. Iya. Iya. Tapa bidang lapangan, tapa bidang lapangan. Hido. Horas baka tulang. Loh dia kampung nami. Iya. Tapa bidang lapangan. Hido. Bola ibu mengadiaton. Asa tapak ke lapangan. Hido. Diharoron rencana ulah-ulata. Iya. Tapa rohahon. Tapa bidang lapangan tak, tapa bidang ido. Di nama-nama raja di hula-hula tak, tabake lapangan tak ido. Ido. Semangat kita menambah raja di tulang Ido. Ido untuk kita Ido. Tapa bidang, tapa ke depan. Heya! Semangat, Biro. Iya. Iya. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Songo semula. Sian di sosial kanik. Sianok kita. Sianok kita. Songo sinak kanik tamai perjorna. Tong Indonesia nak kanik kuson. Ido. Rodia kapani rawani raja di tulang tatuhita. Ido. Ido. Bisa kau no. Iya bang. Gabi matulak.
aladong do hubak kami ihuti na tulang mon harbuepir. Gabi tulang. Dohot rudang majojak. Ang giya madapot songon ni dot ni natua-tua martata mabaringin marura matong jabi-jabi. Horas matod di madingin, jalan manupa matod di matugu. Badamang jogodang no partusi aso pasatami jolo nahubak kami. Dihamu nabi jalan aku di sini paroda. Iya. Ya. Suruhamu barumu lau matlalo. Dapaton. Dapaton sabu hararan itu lata. Ida. Harbuepir lan putusan, harbuepir koras. Hey! Tajalo na baro. Huti-huti dia kena tulata. Ido. Ido. Hey! Dapato. Pada betul tulata. Ido. Ido itu isa ita majalo rudal sia tulata si hota. Ido itu bersikulut tidak mengadu ke pasu-pasu. Ido Iya, sopamu. Ido itu kita tara betul. Ido hey Ido hey pada betul masuk Ido dapat Ido itu sikap kita pada betul dapat Ido jangan purona Ido ikut senang ada di tangan dan cara kepada kita jangan bisa guna Ido Ido tari baru di budi iya hey Dapaton dia kembali bantaro tulang Ido Inter sudah hita yang keburu nabi beda Dapaton sudah hita Ido akabaru masuk Ido iya sore mana tulang dan lagu iya mana tulang Ido masuk sudah Ido masuk koroni jangan sakut dapaton tulang jangan dapaton Hora bawa pemangkuan Ido masuk Peter belka coba kena tulang ke Ido akan pasuk Peter Lasro iya masuk kok Roni bawa pemangkuan dapat tanda tulangi iya masuk jangan
Raja di Baribata. Masuk terus. Tagu dua ke pasu-pasu. Hidup. Iya. Hidup. Lihat mana tulak. Oh. Iya. Terbal-bal kamu pariwamu na yolo. Iya. Iya, lihat mana tulang. Oh. Lieto Toluali, lieto Toluali, Dio, lieto Toluali, Sahalai, langsung tujamu, Dio, iya, langsung tujamu, Dio, dah betul. Dia total wali jago. Iya. Horas. Gabi tulang. Ang giamat tong dapat songon ni na tua-tua asa ay ni tau-tau batong makaliangi pulo samosir jonok tu pusuk buhit. Pirma to di muna saluhu na mahamuna akasuhut. Matutu. Akamang baru na basa. Gabi tulang. Huwa kami donakin eme na marludu do rudang majojak. Asang iya matong marludu akazol maud dihamu jala jojak si majojakmu mardala dia sianganon. Ola putuk songoni dalam di perhitian di perjubangat tadi bagasa tikyon. Akamang baru zadohon matong songoni do na tua-tua aza tua na marhalto may dia gata di robean horas mahamu na majalo songoni mahami na mangale. Matutu tulang. Jadi naroha di tanah marangi buha akapara si doli. Jolo hulan jutok kami majolok kaulota. Masutu songonon buha. Ay no kodang na batu si. Dapat tepat deh. Tajalo, aku baru nami, ijalo, dapaton, jalo, masuk koka, masuk ke dapat tempat jalo, masuk ke dapat jalo, ido. Iya. Hiro. Hari. Ido. Itorle kamu beribata. Ido. Itorle kamu bersentuhan. Ido. Ido. Ya, torleme to, lema. Masuk. Ido. Ya. Lieto. Ya. Iya. Masuk ke meja. Di halaman baru nami bermeja. Ima di siala parmodeng di iboto nami.
dang naholak kamu marsitaonon do hami alani akamang baru adong do buak kami songod dalan nami mangala ilumuna molo petuk songod dian no dalan ni perdalan di paso-pasoon Gabi matulang. idok na tua-tua sada silop pagadong dua silop paudi molo penang boy hamu dapotan sude do hamu nataruli dia Tulang. nungaing pe hupasatay mang baru boloduk ku jauh hamin non tur mangaradi mamu Gabi tulang. Masih tang iya kita Jadi- soalnya dokon itulang tada. nama Iya. pala Nami ate namang yutong asay taulaw nakkaulaw ta Tulang. naboy tarpasat tami ulos tungo pasongon na iro ni namin nakiningan sada silok paubi sada silok pagadong tung sada pehamu na tarjo da patanuli sudero hamu na da ate amang baro na da Gabi. parjola majo sa hali ulu huiboto nami Pajasika Masuk. Isok kita. Tempat Gabi, Gabi. paso-paso hulay naman. Ba't ka mo manaw parto si musik na? Iya. Gadengan kita, gadengan. Nolong. Iya. Iya. Iya, tenang. Dos roha. Lanjut. Iya. Iya. Togo mamang, togo. Iyalah. Togo kalete, togo. No. No, lanjut. Oke. Masuk mamuse. Tupa hopu pangguari parjolo. Iya, isok ko pa. Nga. Do permain popo pangguar. Baru akka tubuh nilai om masude tupa hopu nami. Mulai sian lay nami paroni. Sudah do tulang. Oh lo persanggongan matu sude anak Oh, lo dapat boro. kamu tulang. Songan nomor dos roha. Sada tubuh ni Pajasika nak kaning musai. Pahopu masude. Ale adong Pasanggoma. sada muse siap pahopu pangguari ma. lo, pasanggom. Pasu-pasu akka pahopu nami on. Baik kamu permusik nami na hobar tu sih. Pero kita de toda. Eh. Iya, tajalo. Dua. No. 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 Abiga. No. So. As.
isorpi iya. Jalo bang dito ka isorpi. Terus Tupasu, hupar sauk muna. Sada. mau lihat matulang. Alay manang nabuhapi. Ada orang sesatu tulang bang idudup yang mangili ate Allah tulang bang ate. garol. Manang nabuhapi. Marbere do bapak nami i. Bere ibe berena. Rasongoni. Oh, gabi bang baru, gabi bang baru. Romamu, ibere nami. Bere ni babat tak. Bere ibe bere. Kami. Gabi. Baik kamu mah mesti nasay pasatam ya ka pasu-pasu. Jalohan mo mah, na chopping. Oh, Iya. Langsung iya. Iya. sama nima. Dohono dohata inda tua-tua nama dokon asanyala atong hauni tada-tada lama bait yang disakotan. Gabi matulang. Sada dohamu huber kami akan marmarangge ati pe parudul muna pa holak kolang. Betul, Baik betul. godang daw partusi. Dok. Apa sama ngobrol? Gabi. Ono tulang. Jadi songoni ma dihamu puparan ni boto nami osaluhuna. Tu songoni pipar jongsong nami di bagas atikyon las marwamu akabere. Oh, lopong. Kapaupu sudi. Tung pesuboi hamu genup huwa ami ka dalani pasu-pasu songon ulus nagajang do ulus sitorot rapu. Tu Oh, pasanggo pemul pasata mi. Ang baru las marwamu. Oh, lo Songon tulang. itu situ dua honoku. Sada mana silop pawi dua silop pagaro. Tu sada pe hamu hasatan namang baru non. Sulima nadapotan uli. Maju tulang. Jadi songoni ma tu hujo kami majolo tu parsanggoma ma tu anak. Parsanggoma ma tu anak. Anak siya kangape. Terus marohata. Aba. Tung marsailas rohanami amang buru Gabi. di parjongjong Ini menon terlumum ya kapina parni boto namion. Huber kami sada rohamu na saluna akan Gabi. marang do akan mar buru. Gabi tulang. Ba marhite usyani martangnya kami amang buru. Tu amat taribata. Gabi. Asanggia ma amat taribata totong na pasu-pasuna tu hamu saluhuna kapina parni boto namion. Terlumum ya pina parni amang buru nami do na boru nami. Songon na situ tua mada honokku. Tubuh main na dap di tongah-tongah ni hauma. Pacakitan ni danak perlinggoman na matua. Maju tulang. Sai buru-buru magorang mari hamu ka danak pepengsor matua ma akan ang magorang. Maju tulang. Sorry ma para musik nami nang pasato pasu-pasu mahami katayang nami tu pargendengon Gabi, nami Amang, on. gabi. Kamu ma musik na partu si. Iya. Masuk bang. Iya. Bang. Iya. Iya. Sok. Oh loh. Benar. Masuk ini. Ini. Opo. Opo Sapporo. No. Iya.
unang gabi dua hali tidak kami. Oh, lo Ala telah. hami do tok hula persiati la sonari mau pasat kami ada nih pengulian di Pajasika. Oh. Songon ni mamang baru. Gabi matulang. Alam nga ba asa mardala nunot ta sesuai dohot pangiduan muna. Rade do hamin yan. Alay songon ni marotik kina. Oh, Na betul si lah. pasaton nami ono mapasu-pasu ito. Oh, lo ido tulang yak kada Ana siro. parjolo sa hali pasaton nama hulay nami do iboto nami Pajasika. Songon ni may parmusik Sana nami. ide si Peri nak kening. Asa Dua. na fotok kamu. Kalian satu. Musik tiga, na asawit pasat empat, kami ak kapasu-pasu. lima, Hulay nami do ak kabire nami on. Betul matulang. Nagkogo man, nagkogo, ulat ka. Sony ng bereta, nagkogo. Kau duti matulang. Songon ni madihita na marmaranggi. Molohita si sada anak si sada boru. Nungaing pipartikyanon huli ang mazol tihita na marmaranggi. Tatangihon, maka tayo raja ni hula-hula. Jadi mauliate ma di tuhatta, mauliate manang di parpungwatta di bagasat tikyon. So kami hahanggi ni tulang muna bona subuton. Gabi matulang. Siapa paran nyopi si godang ulu si hotang. Tunglas dorohan nami di hamu akamang boro nami nang bere nami. Dapok di bek kamu songo padohan di nama tua. Ani apa gabi tinabot-aboan. Arimu magabi atong ala totok kamu marsipau luluan. Matutulang. Udutu sima akaraja ni amang boro. Gabi matulang. Di haroro nami di bagasa partikyanon. Takas do hutang ihok kami na borong di na Maria Raja Hita. Adong do hubuak kami songod dalan nami martami yang tua mata di bata. Marhite ulos nagajang si Toro Rabuy. Matutulang. Raja ni amang boro. Gabi matulang. Hatani nama itu ada nama do kasasada silop pawi dua silop pagarong. Molo tungisi pianon. Dihamu pinopar ni na boro namion. Nahu pasatami. Sudima muatong nadabotan uli ate. Matutulang. Asa dohodo matong song padohan ni nama tua. Asa gajang matong ay ni bodar. Tioma ay ni sumur. Dipinopar ni na boro nang jumolon. Say si gajang umur mahamu sa luhut na. Jala si torok pinopar. Matutut. Asa pinati ko mahujur ito pinitabian. Tu dia behamu mangalaka. Pinopar ni na boron. Disihamu atong akada bota bersaulia. Matutur raja Asa nami. sani solu masa tu bortean mana pinopi may siat tigaras. Basa tami ulos ito rabu tami yang nami tu amat tadi bata. Liling mahamu mangulu. Luhuk mahamu gabian. Jala horas-horas. Totong matong diramot itu. Matutu. Hatakon, hatataban. Gabi amang gabi. Asa hupol hami akay bebera nami pa punami di bagasat tikyon. Lasruat tada. Asa dapot di nasi datok sopadohan ni nama tua. Gajangin na tiang ni rumah gumajak tiang ni sopo. Nunga gajang be umur ni na boru namion. Tamiang nami gumajang matong umur ni akanaw poso pinoparon. Atong at naik pasaton nami ma. Songopol nami. Sa tabi jo tulang adong dihusi-pusi ni inokon. Dus ni roh ay godang do ay laudus ni roh si benta south. Asa Ay, jumpa do. di hita to nandiyo putay. Atong amang pade. Asa hubasan tami. Songopol-pol nami tu pargalingon nami. Gabi amang gabi. Asa deban ina di dairi. Napurat di akola. Di bibir do dai natong ditolon do tabuna. Hami halato memarhuta di dairi. Di Gabi, nakapasa pasu-pasu mahami. Tureja ni boru nami nang bere nami. Bajo di hami amang godang arang-arang dairi. Iya, dapat to memang pede. Iya. Itu ikar unduk
kita. Oh loh, macam lo masuk-masuk. Iya, Jojor kita berbaris. Jojor kita berbaris. Iya. Iya. Roho kamuda, hidup. Iya. Ido, la serata macam apa suka sepuluh letak Ido. Iya.
Dohok diopung nami pasaribu. Dohot paparan ne puisi raja luas saluhukna. Dohok dia ketoga marbon nakaningan naka raja nami raja itulang. Raja nami raja itulang nami si hotang. Tulang ni berek kami di haroromonai. Masalah situ tu dorohan nami. Di bawah kamu nak tulang songon. Rudang. Tuhami parkelenga muna marga si daur. Sayang dia matong tulang songon di bawah muna nakaningan tulang emina marludu. Dohok rudang na jagar. Say lomak matong tutu sili juang lomak sonin babuan. Asi matong rohani Tuhan. Dapat matong dihamin na luluan. Jupang ma nari jalahan. Song hatan yemen akan yemen namar ludu nawi pasamun. Ni pasamun anak itu hami raja nami raja itu lang. Asa dia tujulan nario. Dipudi-pudian inong namion. Marludu matong dihami panggabian. Marludut matong dihami para horasan. Songon ni matulang di bawah muna nang kanini hutu-huti ni natulang nami dia kahaporas pir. Asa dapo supadokon ni nama tua. Asa pir matutupoki baul bal mapasalongan. Pir matututo dinami hami perkelenga muna marga si dauruk. Luju-luju ma atong dalan ni pasalongan. Raja nami, raja ni hula-hula na tulang nami si hotang. Di pasata mo nakisongon ulo si torok rapo. Siang dia tujulan narion. Saya torok nama pinopar nami hujuluan narion. Tongo torok rapo ni ulo sima raja nami. Disialani di hamur raja nami si hotang. Raja nami, raja ni tulang nami si hotang. Tulang raja nami dinamang elek kami. Dusip pulan non.
tataruhon dinong nami okwi nga na persatokinani patangagon nami dohamu tutongan di bagas nami songoni masongo pangiduan nami dihami po nasuhut songoni ma dihamu nakani nga robongan itulang nami sa luhut satu si godang ulo si hotang satu tuga marbun songoni ma dia katulang mula te godang ma dihamu tutulang pepeng sarba tua mahu tulang saluhuna ne pasah muna nakit dia kapasuk-pasuk tak terbalos nami sejang ye matuhat tadi batam atau tong nama malos soni dihamu terlumo bima dihamu opung nami pasaribu raja nami raja ni opung di bagasi tikyo pabena muna ke raja nami nak terbalos nami di pasata muna kinak kapung boraspir asa dapo matosok pada koni nama tua asa firma boki baul baul ma pasalongan firma tutu terdinami hami pergelengan muna marga sidauru luju-luju matong di hami dalam ni pasalongan di pasata muna nak kinapung nami pasaribu tu hami songot ulo si torok rabu seyanggi amatong songot torok ni rabu ni lo semua torok di pidak parnami hujuloan ni harion tulang mengelik doha menon menang dah boha raja nami raja ni tulang positu tu doha nami tulang nami si hotang nakit patakakon nami dua bagas alai mauas doha mi tulang dia kepasu-pasu muna tulang nami pasaribu hok doan nok tulang dongan muna ima tulang nami si hotangon futongan di bagas songoni ma pangiduan nami jadi songoni ma dihamu kapariban nami sa luhut dunga di papunguha muna kisongo na kasi jaman itang muna songo di manupaki dihami ak kapariban muna sa luhut nang tarbalos nami iya kapariban siyang iya matuhat tadi batama totong nama manotoni dihamu asa gabi mana niulat tadi hamu kapariban nami rohi pas nahita hujuluan ni aryo songo ni matulang aduh kata ni nama tua nama dok nang sudah sakok pudung nang sosakok jadi balia nang sudah ada do'uhum nang pesoban nami susadia ido orohan nami raja ditulang neng Roma hamini amar soba maradopong kamu raja ditulang nami si otang raja dopong nami pasaribu raja di pariban nami raja ni namar pariban toga marbun songo ni masih don nami tulang songo dia tulang gabe dia kabar jabara doa si tio dia kabar jawon nak kita kasru di bigi hawa kamang borogan iya gabe majalah waras amang pada nami Negroma kami madapoton raja ni tulang nami raja ni pung nami iba raja si hotang dapat pada nami baik goda soba ngopita pitana ido iya dapat pada masuk siapa percobaan doa KS Tio Nagiho Sohoni meraja nami tunggu sono roda dan nama selama semarohong meraja nami iya asa berbaris sabutullah iya atau tatul barisan raja nami raja betullah bersama Ido bukanlah seruah teman dapat kuota Ido
Jabar dihabu. Hula-hula nami bolahan nama si raja si Hota. Jabar raja nami raja ditulang. Jabar ni hula-hula nami raja si Hota bolahan nama. Jabar ni hula-hula nami Pangolia Persia. Iya, senapa si Jessica. Terus, iya. Masuk dong ke minuman, itu. Iya. Toga marbut. Si Raja Uluan, Jabar itu si Raja Uluan. Si Raja Uluan. Iya. Ya. Jabar itu tulang kami Toga marbut. Toga marbut. Iya. Tulang pasar ini. Jatuh, iya, oke. Iya, Kabaisa. Wasa ada si Tio tudulata hula-hula bola anak si Hota. Hai si Tio. Iya, hula-hula Mongolian wasa ada si Tio. Hai si Tio. Iya, terusan. Ai si Tio besok ini berjalan. Bola berjalan, Jabar berjalan, si Tio. Ulang bisa na posisi. Ano to matakas? Basta takasa kita na ng katulad. Iya. Iya. Tozor ka sa peraja ni hula-hula ta. Ulang araw na tinggal berisa. Tabereng bega. Oh dia ke Pariwata. Aliang warna tulangna. Boru si Hota. Boru ni Raja si Hota. Boru Hodang. Boru si Hodang. Boru si Hota. Oh, bisa kok. Oh, tadi Hota. Bere si Hota. Boru si Hota. Jabar tu boru si Hota. Bere ni si Hota.
dengan barisan yang karena dari ulah teh dok kepari beta ido. Abaisa ido hey. Dapat roh barisan, unang araw na tinggal. Bersipul kembali ke tempat. Parohau na ba? Ang kabarisan di Paribaka. Olo, iya. Iya, Babaisa. Iya, Molo masih pun kembali ke tempat. Iya, Tabaisa. Iya. Saya caroni jauhami batulang nami baru sudah beriba. Asa bersiap-siap kamu raja nami raja ditulang. Bulan tulang nami baru sudah beriba. Iya, kembali ke tempat. Mau lulus saya kembali ke tempat. Hido. Iya, sampai sama. Baru. Tabaisa, Ido. Baru marsi jalawan dot marsi lianan adat na bartu ulaunon. Idok na tua-tua di balige tongay na tiyo itongging do panataban. Badamang si tiyo las na potong mato asatan. Iya, dapat tepat deh. Ada dua talu. Iya, hora. Sohanima di Johami ma tulang pamupus. Ima sida bariba. Di Johami ma hamudu tulang nami nama mupus bapa nami. Ima tulang nami sida bariba. Asaroma hamu raja nami raja ni tulang nami. Sohanima alaki betulat do di hula-hula tak. Tulang ni babat tado naro. Manang nabo hape hita do menyambut. Dohot abang, saluhut dohot dohot abang, dohot percatat. Siano kita tong, siano, songoni do to perjong tak di bagat Kita tulang pamupus. Sida bari baraja. La songoni di peparan do pina sangapina gabe silai sabukan. Dikahau nai tapu bolo do ngapena nai bitang. Boru bere bebere. Asamar tapak beta kabapa. Naboro nami amang boro. Lo songoni nakin. Alay sodo na aing sa perdala doho di hula-hula na marhamarang kitambunan. Amang boro. Gabi. Mangido mangelek kami. Gabi tulang gabi. Ala kami do di jolo, kami di tonga-tonga do, kami do ipudi. Gabi tulang. Buha amang boro. Sa perdala mahami di hula-hula na marhamarang. Ala sanga po iraja di hula-hula mo. Siya hula-hula. Tambunan.
nami tulang nami pamu kusi dewa beriba dapat tu camang gondak si togoda hodol. Nazakari jolo, iya, masuk. Iya. Horas lah. Molate madi debata, molate madang di tengah-tengah tak. Horas serajana mambaro. Horas matulak. Namar hitehan nang ipiyo hamu di pogo dalamamu. Ia taran nabi dang ijolo jauh namar sangat namar tuan. Horas sami rajana hula-hulamu nama dapat kamu. Amang boro. Gabe tulang. Asa horas sami hula-hulamu. Horas samu pargel lagon nami. Kupit tahami kagudak nabi ate kamang boro. Gabe matulang gabe. Pada nami. Nang saat kami berpukul halaman yang boro nami on. Mermula gabe mermula horas somang. Gabe mang. Dapat temu mula. Horas. Gabe masalah horas pada nami belum. Gabe mang, gabe. Anggia sangat tari dapat dohan di si jolo-jolo tubuh inon. Ibu tanah lihat igur pinggap pasu. Asa terpasu-pasu kami selalu huda nomor hula-hula baru doa amang baru nami on. Takas baik gudang lihat hiron. Tunggu kamu. Dapat tempat ya. Jaga di jolo-jolo. Ya. Masuk. Tarik. Tapa bidang lapangan, pakai lapangan, Milo. Tapa ke lapangan, tak Ido. Iya, horas betulang, Ido. Horas itulah. Iya. Tapak ke lapangan, tidak tapak bidang, tidak. Manomu rasa ditolak tak? Hiro. Hilo. Marciatura ma berbarista. Berlapis tidak berlapis. Kembali ke depan. Kembali ke depan. Kembali ke depan. Iya, Sawana Somali. Horas. Malah tenang di tengah-tengah tasaluhut nah. Lumobi madihamu raja di suhuk mergaci dauruk. Gabi matulah.
Amang Boro. Gabe tulang gabe. Idus ni tahita doraya Amang Boro ate. Gabe tulang. Anggi aku jolon ni Arion. Marudang nauli, marudang nadenggan. Lumobi di tading-tading ni Daporo Damon. Masa tulang. Akamang Boro. Gabe tulang gabe. Hipas dohamu kuda fotok kami. Aka pergelagon naminon. Jala horas dohame. Dia kahula-hulamu. Rap di peparan depi sila sabungan nagabeinon. Manda fotok kamu. Di jolo di jabu. Nomor sangat nomor tua si gongkom. Masa tulang. Marhita goni akaraja namang baru na berjuna uli basa. Gabe tulang. Ipatupak kana tulang budo rudang-rudang na jagar. Namarisigo makaraja namang baru. Emena marludu. Marludu madehamu akabangkaya bagin. Pangkorasani kujiman. Masa tu. Laus taruli do kamang baru. Gabe tulang. Ibaga sa taddo. Nabuloni non. Tari dapat dohan di si jolo-jolo tubuh. Lomak silucuang. Lomak soni babuan. Horas samunan di perjalanan. Horas na tinggal libo na paso. Masa tu raja nama raja ni tulang. Lastaruli do kamamaru mertata do baringin marura jabi-jabi. Horas to di madigin. Tupahon dia puta mula jadi. Masa tu. Taruli do kamang baru. Asa tu tanggar mapori tulubang basa tua. Sunur na pinahamu gabi nolamu. Jokas pamatang mutoro di hamu akajal maun. Tok kamatong padahi dah. Masa tu raja nama raja ni tulang. Asa taruli padohan di si jolo-jolo dulu. Gabe tulang. Sangat solu, sangat tu botia ni tiga ras. Kupa sangat tabian dong, rudang na jagaron. Lele kita mangolu, jala sangat toras-toras. Masa tu. Ya kamang boro. Gabe tulang gabe. Mangelek kami te kamang boro. Gabe tulang. Asa kupa sangat tabian karudang na jagar doho akab guti-guti na kana tolang muhupit tami gudang na biate. Oh, lo tulang dapat. Pada nami. Gabi amang, gabi. Tabarrohon. Asa marsahalau launon. Nabaru nami. Kupa sangat tami rudang na uli na denggan na jagaron. Takas baik gudang na. Sahala raja iban. Gabi amang. Iya, dapat tepat deh. Los di somba tapasangat ya kau huti-huti perbibir. Sabar dalam masude. Iya, sambut. Haroro minat tulang tak kita beriwa. Iya. Masuk. Oh iya Pak. Sambut. Maju. Ido. Masuk. Iya. Langsung deh. Dapat tuh. Kalau orang Pak merdelat dong. Ini. Pak merdelat dong. Dapat tuh memang Jessica. Dapat tuh. Iya. Baru nami. Jalan. Seberang aku. Sambut. Allah, iya. Jangan bergurau, jangan bisa kuna. Dapat, tak betul. Tak jangan bisa kuta. Ido. Meja. Ido. Dapat, Ido, Evan necesitar. Holo.
Ino. Saudara kita. Iya. Oh iya. Iya, pada bentuk kuda tulang tai. Ino, itu bisa kita bencana. Akar ulang menjaga siap kuda ulang tai. Ino. Majono kamar fisika. Ino. Unang benda Naruto. Iya, Miyato. Miyato Tanuan. Oh ha ha ha. Masuk. Lihat tadi jauh Tanuan. Lihat tadi jauh. Kembali, Bino. Iya. Iya. Betul kita musuh pengguna lamano. Iya. Tung pesongoni na boy tarbuan huti-huti marang boras pir dai buan akana tulangmu sian sidabariba Gabe tulang gabe. suang soni muse hula-hula persiapmu stab buraja Gabe doon na tulang. tua matong songon boras pir mena poki bal-bal pesalongan Pirma to dimu saluna pino pardia mangboru nami seluju-luju batong di hamu pangomongan Iya, tutu tulang. ima sa di hata siat taburan haton tebay ha anggi nami terlubobi tuboru nami saluna hatau kamu ma sekalian tu itu langsung Maka tayo mahita tayo mangmoro. Gabe tulang. Malatay madidi bata. Malatay mananing diyo katong atwata. Iya, tutu tulang. Lumobi di kamu sangat ni anak ni amang baru namin nahinan. Di tubuh-tubuh ni na baru namin yon. Tatangihon, hatan itulang tapa mo bos. Horas no kami madapatok kamu. Ipogo de lamamu na marapang na marjualo. Napat de pagurukon. Napatang pakaluar ko no. Marhite ko niya karani siya amang baru. Gabe matulang. Tarida do ya kahuti-huti na tulang mo. Rudang-rudang na jagar. Sikak niya may na marludu. Marludu madi kamu dia kapanggabihan dia kapanghorasan. Gabe tulang. Iyaku na uli na denggani perbuah pir di huti-huti na tulang mo. Tarida may madapat dokan di jolo-jolo tubuh. Pir poki. Binano ni kapal sa tuarang gaul. Pir tadi mo na saluhuna kamang baro namin nun. Amat tajakuba na makaul. Amang baro. Gabe tulang gabe. Mula tung songon ipe, dihuti-huti niya ka na tulang mo, parbuibir. Las marohan ibadam mo, uli marohan niya ka pertudiam mo. Tari dapat dohan na si jala-jala tubuh. Ito pa hudali-hudali ni pertuba hapa longgo sopuna. Oti sasadia, parbuibir na kupasangat kami. Amat tajahuba manggohi pasu-pasu. Sudah po tayo karasan naman bro. Kupasangat kami jo, iboru nami, boru ni, na mabusnakin, patupahamo. Yamu, hula-hula nami. Lihat kamu sangat tuhan pergi muna. Di songolima dia mu periban nami. Gabe bang. Tupe songoni haroro nami di bawah kami naki songo boras pir nama rupiah muna. Ba
Otik 10 tahun guna. Otik 10 sadia guna 10 tahun. Setong gimay benamu tu guna. Asim benamu tu sirah. Matu tu pariban. Sidohono nami Tuhamu pariban nami. Takas isot tulang muna. Iman na menghadapi ulaun ni denang tahun. Sayang giat ma berningut tamu di tulang tahun 70-an on. Unang holan saya di tahun. So nima asa jupa mahata sido dua tahun. Pelit tang magabi tuh dalam sidaruan. Arita magabi nomor hula-hula baru. Alawal rohata versi Paulolo. Jadi so nima so kata siya siya buru alorong siya teban. Hata teban. Ima kita gawi jala horas. Mau lihat ini pariban. Dihita na sa perdalan nakin. Ibebere ina mahatamu. Dihita na sa perdalan hula-hula na marhamarang kinakin. Ina magok ni hatama ba amang uda. Diboru. Bere. Gabi horas malete godang. Isa ku pamudok kana luli ring gadi don. Amang boro. Gabi matulang. Oh, gabi matulang. Budo markusi pamunisan nang subir kami. Amang boro. Gabi tulang gabi. Asada tawuti kaparada toniate. Wala tulang wala. Idus ni tahita kamang maruna mariaraja. Molohami akaraja namang baru pertonod akan tulang mulumoy persilalahin na bola. Ido tulang. Aladin na marulaw kita itong ando bagasmu hupas hatami tutup batang. Asa tutup sa luhu na. Nasomala bulumoy me. Ima tutup akan marhamarang ipaparan di naboron namin. Ima tutulang. Dohonon nami hata ni pasu-pasuan inon balitong paggabi dengan di tabuan-tabuan. Ari muna sa luhun na gabi na marhamarang itubo ni day nang naboro nami day nang muna. Kotamu marsipololo. Matutong diramot ituhan. Akamang boro. Gabi tulang gabi. Yaku na uli na denggani. Asariri songon naman na burboni. Asahu pasatami perhitian ni pasu-pasui. Itubo-tubo ni dangon. Pajotor kamu Jogosot. Atur kita sih. Masuk tubuh ni idongon. Dan kami, baik pedangnya sama saat time berdiri di pasar-pasar. Roh kamu mengalap pusat. Oh, roh tulang. Iya. Itu roh kita. Iya, kita roh ido. Udah kita lakukan mulai ibu kota. Kembali ke tempat. Horas. Pangguaran. Siapa birang nak kamu inang? Oh. Amang boro. Gabi tulang gabi. Sada silup pagadong 250. Molotung sadape. Dapat uli siapa hok pusan anak. Rirido hamu dapat panggabi perhoras hadiran. Pahopus yan anak tung sadapin na las maraw hatta sudido hitam nang dapotat ise tudu. Toko kamu goran na. Ise goran na tabay. Ang diburi. Iya. Kalau kasi ba bisa pulau na. Iya. Iya. Tahu duit itu lang.
Atong amang boro. Gabe tulang gabe. Itu butuh buni siya turi anak dohok boro. Dohok itu butuh buni boro si marmata. Sa tinggil lo si parayon namin manangi orasan amang boro. Gabe matulang. Ini. Nini. Dia. Sorpe na kisah berarti itu parek nabara doon. Gabi apa tulang? Iya. Sada dulu sorpe, sada dulu. Iya. Iya. Tahu dulu. Iya. Tahu betul kuda udah tak. Iya. Iya. Malah Gabe matulang. abang Kalau iya. Tenang. dang tabalang las ni rohanami maraduput di kamu salahukna namar hamarangi ya kamang borona Iya matu tulang. amang borona berju Gabe tulang gabe. wida kami do di nama muka ibagasan ulolon pos situ tu rohanami sahat di kamu do dia kana bagojomu Iya matu tulang. amang boro Gabe tulang. lumobi di ko padesi bereku buat damang dia kapara dato ninon kusati kosna Iya matulang. penggeng sarang batu ho magulah dia kapara dato ninon Iya matu tu. pasu-pasuan itu wan penggeng sarang batu ho tokka ho panagi dahi Iya matu tulang. atong dohanon nami padohan di si jolo-jolo tubuh Gabe tulang. uli batangi hatubuan nikol baga ulau ni namar hamarangi arane protokol Iya matu tulang. ubagen ni ko pasakat kami perhitian di pasu-pasu aja gajang berita bagabe
gajang beri kata horas kujulin neron patupamu dia kabar ada toni di hamu saluhut ada marhamaranggi horas so toka pada ina hiton dapat tu cukup dang naik pada nami Gabi tonggo sari peta sian hula-hula bersiat Gabe tulang gabe. ono ma jadi asatarna Taparoahun hula-hula tetabunan onda. hela nami ma sada Masuk. Hela. dugi tupau punami Pahopo. Sosa. rohamu mengalap Iya masuk. Tak alas masuk. nami tagio kada namion moloot tulang pamubus naro asa jadi saluhu na pasu-pasu nami tamiang nami marero petua mata debata takas baik godang na mula jadi hojo iya asa upol kami kamu murno gabe amang gabe bain pasangata mamboro pagintaran na inon Iya. Hanado berjolo. Halo, hanado berjolo, tetap olma. Iyo.
Iya mana dengan ulus na hafal tuhami maradopo perkelingo muna sayang iya matakujulan narion ditabe tuha mato dihami hafalak kapasupasuda kajang songo torok ni rabon ulusi torok ni pino pernami hujuluan narion songo ni masih dohon nami tuhamu tulang nami sida bariba mau lihat tema ada orang sesatan nama dipuli tulang siam leton nami tulang nami tabunan di bagasi raja nami raja di tulang nami tabunan jubok kamu nak tulang songo dia karu bepir asang giat matu tu firma koki baul-baul mapasalongan firma tu dinami tu tarlumbobi ma di helamun ado di pahampungu doju-doju ma dan di pasalongan di pasahata mo nakisi pasahata mo na songon ulo si toro rabus ya dos ni rohanami na marangi sayang giat matong songot torok ni rabun ulo sama torok ni pinopar nami tarlumbobi di helamu do pahampungu na hujulan ni arion songon ni masih donon nami hutulang nami tabunan songon ni musema di hamu tulang nami raja isida bariba raja nami raja ni tulang dong sipulan nos yang disiruhan nami raja nami tataruhon inongot tu ingana na persatokin nani mauas dohami dope dia kapuda dia katangiang dia kapaso-paso unangan no pitormulak kamu raja ni tulang papohon nami dohamu martungan di bagas songoni masih dohonon nami tuhamu tulang nami sida bariba. Jadi songoni mak raja ni tulang nami saluhukna tulang nami sida bariba dohot di hula-hula nami tabunan dohot dia ke pariban nami adong songo katani nama tua nama dok nak sudah sakok pudung nak so sakok jadi palia nak sudah ada do nang pesoba nami sosadia raja ni tulang nami sida bariba lo memahami tulang raja nami rohami marsopo maradup kau raja ni tulang nami sida bariba doh tulang nabi tabunan doh rombongan saluhuk dia kapariban nami mau lihat tema tulang mula tema raja memang baru ate buka adong dongan mau dihita na sapat dala kula-kula na marhabarang kinakin nang marsoba hami maradopor raja ni tulang nami sida bariba doh di tulang nami tabunan doh di saluhut dia karobongan dia kapariban nami dapat to na banggon ng sobay talumobi di hamu si jaga meja asal kamu na manghuta pa tiu dapat ton abang pada nami pakai bain hidup apula batay ba aso iya bisa kamu tulang hidup iya itu ruduk kita bersobat. Ido. Nasibari upa persabaran. Dohot ay si tiu-tiu. Ihawo na boro namin. Ido. Ido.
Iya, itu roduk kita. Serep kita bersoba. Uraja na itulah pabubuta. Ido. Iya. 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 Dia cabar tulang nabi sudah beriba. Masuk. Tulang Jangan kamu. ada tulang. Jangan ada tulang. Iya. Boru nomor jolo boru. Dan bega ibakon. Kalau kamu ada Yo tulang. di boru nami. Halo. Masuk. Iya. Baru ni sudah beriba. Kau lihat dong. Aisyah si kok ini dalam aku. Oke, atur kamu dah. Iya. Hula-hula nami Raja Tabuna. Yo cabar tulang. Yo di boru. Baru kamu tu baru. Baru bere di Tabuna. Baru bere di Tabuna. Oh, iya. Boru dia masuk. Boru. Baru. Kalau Baru bere di sini beriba. boru bere. Calo jo itu. Calo jo. Dia asitio tu baru bere di Tabuna. Wa. Asitio tu baru bere di Tabuna. Wadong saat. Bekamu. Asitio baru bere di Tabuna ni. Wah. Oke. Kasa nakini boru ta boru bereta. Tang dobe. Iya. Separuh kamu Raja Nabi Raja itulah. Ido. Una karena tinggal berisa. Tabarwa sudah iskapa. Jojor taberen barisan yang karena jadi tulanta. Satu bersama si panganok kita. Iya. Ido. Itu pertama isa bersama huraja sudah do tu baribat. Oh, gabe. Hey, Ido, apa isa? Iya. Kalau saya kembali ke tempat. Iya, apa isa? Ido. Kita apa isa? Iya. Kembali ke tempat. Horas. Nang sikok mersolo polo kami nomor hula-hula baru. Saya cara di pasat kami matuhau perhubas nami. Hidok na tua-tua. Tinahum wal tio binaku panuhatan gabi pengen diboras. Gabi ulu si makadakap. Dapoto kasahatan si tio. Kami makora sobain. Saya dua tahun. Horas. Ajari songoni mari.
Oke, jalamu tulah. Sulang ma hula-hula na marhamaranggi sinaga muse. Utulang kayo matong. Oh. Pingga panganan ma hula-hula persiat. Perjolo ma hula-hulai segala. Hula-hula persiat segala. Nan, tulangan. Tong mau tulangan tong. Segala. Oh, ya, itu lagi. Pingga panganam ma hutulangi hula-hula persiat si hotang. Si hotang, hula-hula persiat. Oh. Jadi songon ima dihita marhubas. Ya. Asa Roma ita tubilu marhubasan ni sima ita marsipanganon. Pingga Songon panganam ima diamu keluarga nami dope nasusanga marsipanganon hula-hula dope. persiat. Roma mu Roy ita tubilu Nebaho, marhubasan ya, asa si marsipanganon. Pingga panganam matutulangi silitonga. Silitonga. Oh, siap, tulang. Lihat ku tulangan. Silitonga. Oke, sahat. Pingga panganan mau se tu hula-hula persiat siboro. Siboro, siboro. Ide tuh honan, natu lagi. Ah, tanggal 6 Juli 1954. Marhamulia matu bapa nami imatu oproni doli sidauruk nahinan di tahun 1970 sada. Laos di basa-basa hot debata matu nasida 5 anak tolu boru. Ia anak syakangan nama ngalap boru dirajai. Ima boru sagala sian huta balian sagala. Jala di basa-basa hot debata matu nasida 4 anak 2 boru. Ya anak ni dainangon si nomor 2. Nama ngalap boru ni rajai. Ima boru si hotang sian huta si leu-leu. Di basa-basa tuatama sada anak 5 boru. Ya anak ni dainangon si nomor 3. Nama ngalap boru ni rajai. Boru naibaho sian siatar. Di basa-basa tuatama sada boru. Ya anak ni dainangos si nomor 4 nama ngalap boru ni rajai boru silitonga sian tarutung. Di basa-basa tuata do 2 anak 2 boru. Ya anak di dainangon si nomor 5 ima siap pudan ni dainangon nama ngalak boru ni rajai ima boru si boro sian huta sinaga. Di basa-basa tuata do sada anak. Laos songonima di baboton hami tululuan naliat nalolo apala di bagasat tikyon ima boru nilai nangon boru syakangan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga simat siaturi sian Medan. Laos di basa-basa tuatama sada anak 2. Ya boru si nomor 2 tubuh ni dainangon marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga si mamora sian kota sani. Di basa-basa tuata ma tunasida 2 anak tolu boru. Ya boru siap pudan ni dainangon marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga siat turi siat tarutung. Di basa-basa tuata ma dinasida sada anak tolu boru. Laos songonima tuhamu amang raja nang inang sori pada naliat nalolo. Ala martabata pada pasu-pasu di debata tu inang namion. Naung sorum matuaon ditiki ngoluna. Ima anak ni dainang siakangan nung ngamar pahopu ima pahopu panggoaran ni dainang naung sorum matuaon. Ima nama ngalap boru ni rajai boru si hotang sian si hotang nahornop. Di basa-basa debata matunasida sada boru ima nini dai. Laos songonima boru syakangan ni dainangon nung ngaptong marpahopu
ima na mangalap boru ni rajai, ima boru sinaga siya simalobuk, di basa-basa tuwata ma sada anak, sada boru ima nono ni dainangon. Ala nung ngabe dainang nasorong batuaon, nung ngamer nini dohot marnono. Laosongon ima, Tuhamu amang raja nang inang sori pada nang hita na pungu na liat na lulo di bagasa tikyon na padop-padop ima bakyan inang namin naong sarum batuaon. Laos papaton nami masude pinopar ni dainangon sa luhu na. 5 anak, 5 parumain, 3 boru, 3 hela, pahopu sian anak 10 sia halak. Tapa masian pahopu sian boru 10 tolu halak. Laos songonima nini di dainangon sada nono ni dainang namyon 2. Punguma pinopar ni dainang nami naung saur matuaon. Punguma pinopar na 50 sada halak. Laos songonima Tuhanmu amang raja nang inang sori pada. Nihita na liat na lulo di bagasa tikon na padop-padop. Ima bakke ni inang namyon. Radedo hami diaka pinopper. Ay tungadong. Utang ni dainangon. Radedo hami disi akka pinopper ni dainangon. Molo tungadong dope singir di dainangon ditikking oluna. Radedo hami pinopar ni dainangon majalo. Songonima Tuhamu amang raja nang inatta sori pada. Songo jujur ni ngolu ni dainangon ima songon riawat singkat. Naung saur matuaon. Di pasatami matuhita saluhu na mauleate godang horas madita saluhu na horas Maudus ni rohata nakibitulan au botoramu dusi man natiga diamu na masuk di pungwata radido dia risani mangihuton di acara sederion molotumpe lobi hurang di kapelaksanaan di hami ka pungwata posrohku na sedero taita na lau kadingkat pungwate asang giat. Saya dah si tahu nak kita, saya dah silas ni roha. Tuari na nengro, gabi na taula, jomu akabanga pacariat di hita. Molotung peso ni hata, sian punggata, ba tupasak jutu burta deh. Oliate. Abot ni roha. Jadi songonau boru nian sebenarnya ala nasihat tonga-tonga ni boru ni arisan au na makatai. Ba marsata biau diamu. Jadi molotung na songoni pi di harorota di punguan arisan parna. Nadong na tabituk di tahun sesuai do angkar dasar tanah tapuka molotung na tertuju penon manang ni seguar na hita na macalo tong madus roha muna di hamuak ka hula-hulay molsongon aw siya boru ba so di marok ko hata malwate marok kusyak kamu alada say disungguh-sungguh liamu di pungan ni ari satay siyang giat matujulan ni ron di parmonding ni na tutuon setong na dos roata di pungat tay malwate so ni mahatas yan boru muna sian arisan parna narong di tahun malwate. Mau lihat tele. Di hamu lai nami pa Jessica doho ito si Jessica. Lai rohami di sodong muna dong perjuli-juli jagal. Sangat kagum daw mamereng le kudo ibotokku. Dia sasangak kagum amale. Sude dang alani gugum alai sakat ni debatadoi. Teringat alai di permoding ni opung Roni Doli. Moding opung Roni Doli di pasau Tuhani sakat ni roham bu itong majalo juli-juli jagal ho ito doho lai sude ya kalaiku dang ala ni gogomi ala ni basa ni Tuhani no dilekku jadi di solai rohami dong amu perjuli-juli jagal sesuai doho angkara dasar talekku ngadi boto lai manang nasadia si jalon nilai si doho non nami tu lekku doho akka sude pinopar ni naboruon dihamu akaleku do akai botokku. Audang nafawala mabanggahon nyom pa Jessica. Nakaning pingahudokon moding
opung Roni Doli, boy ijaloi mana jule jagal. Moding opung Roni Boru, boy dijaloi mana. Sudenai sian basani Tuhan inodei. Sidohonokku Tuhamu akalekku do akai botokku. Molo tung adong songonon akapungupunguan akalekku. Omman idok na STM, serikat tolong menolong. Boy hita dipalonggar. Jadi dilekku do ibotokku, le si Jessica, doho ito si Jessica. Lae lasma roham idison, dongamu parjuli-juli jagal. Asa dohono songo padoan ni nama tua, si titi si gopa golang-golang pangarahukna. Molo tung songonope, na boy, sian anggaran dasar juli-juli jagal. Ayamat tade batama namang gohi pasu-pasuna. Magate, hatai hatataban. Sian arisan toga si Matupang. Di Najumolo di alat tuhata ima inang nataholong yon. Siang giat matutu dos rohani hamu sudiha suhuton. Nalao pature-turehon dia kadilota sadarion. Jadi terkhusus mohon buse tuakang nami akang opubrido dison rodo hami akang sian arisata toga si Matupang boru bere nang ibebere sesuai doho angkarata nata sepekati. Jadi hita do membentukon batong do lahu itu hita. Jadi otik sosedia be nai Matupang arisata saya godang ma pinasuna akang. Jadi songon hatain nama dua nama dog bakot nama hal tuma naniagata di topi ni robean. Horas ma hamu perlu mo biak aku nama jalo horas manang arisata nama ngalian. Ma itu. Takia tetap banyak warung seboru. Saya dah ma. Jadi tapi tama ko data do surata. Jadi di zon neng pasaton nami masian arisan se jule-jule atong do anggota arisa parna no ngau tong do tahun kubui. Jadi sian arisa parna se jule-jule jagal do arisa si Matupang. Jadi nama lo nami neng pasaton nami ima si pasaton nami tubo na hasuhuton. Baik kamu ma godang na dalam Yesus kita bersaudara. Yesus
Lasanggia na tuari na bang ihuton. Marhiti dia katang yang nami sa tonga-tonga ni huriyay. Asa sa rumatua hamu sa luhu na. Dapo na nilulamu jup pangakanan jila hamu. Pasu-pasuan ni amata di bata. Maka ito. Marhiti sa tonga-tonga ni huriyata. Anong lupa ito pahami? Songo pangurupyon nami. Molo tungo si sosadia pe. Pasu-pasuma jala hamu. O tikdang si hataon. Gudang dang palapujiyon. Alanima. Mutung songod dia pe na pinasaha niya siya tonga-tonga ni Huriata. Las maroha muna asa si titik man siya gulang-gulang paraho na. O ti susah dia pe na buhay di patupa siya tonga-tonga ni Huriata. Amat tayo di batama naman ko ikipaso-paso. So anima hata nami tuhamu iboto nami do kalay nami sa luhuk na. Mauliate ma. Mauliate Atay hatataba narong dape. Atong pade nami asaw pasatami siya tonga-tonga ni Huria. Pangurupyon nami tubo na suut. Las di sama maham marsi jalangan. Gabe. Beda mang ma nah partu. Ada rasa usia mang jole dia pohame masih terus sekaligus mana di sido. Oh itu gabe jal horas. Mau lihat tema di hamudo rombongan huriat tagi kape huta situ hang. Mau di berek kami do mang di perjongjong muna saluh do karuas di huriat tak malah masalah situ tu dorohan nami. Sasongoni madi hamu amang rombongan di huriat tak. Naktar balos nami dia kapabahin muna si yang gia matuhatta di bata matotong nama balos soni di hamu. Sayang gia robel gana mah huriat taihu julan narion lamun itabai tuha matong dihita sada ni roha asa dapasor padokon ni nama tuai asa balita mapagabe tumudar hosita duan ari tado gabe hita namar donga sa huria asal matok kita marsi paulo ulo matutu budo tima raja ni pagulan ni huria nami bay namang si titio las pado butuh hasatan ne amang paden nami manang nabu hafe marsi jalangan do nakikita oh ido oh lo songodi do oh atong paden nami asa marsi jalangan kami dohok bona suhut ba namang nahopartusi iya Amin haleluya si gongkong langit non rodi sina amin haleluya beta hitang bersinggang tujalona amin haleluya nasokal jalana badia do Jehovah amin haleluya endehon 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 amin haleluya puji ma Jehovah de batata amin haleluya ranasi rohana sumurung doibana endehon amin haleluya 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 dapat to mamang asa atas itu tuh kita mengadu ya sana dua ton horas iya idok songoni madi hamu bona tulang nami situ mora asa rohamu raja nami raja ni tulang padang dong seperti bema tulang gabe Di bagasa partikian o di hari nauli di bulan na dengan nunga tol hasami tupogun ni alam muna na marsangan na martuon. Gabi matulang. Ipitahay mo jogodang nami raja ni gabi tulang. Namalo nami. Ala na usaha tami di pogun ni alaman ni raja ni amang boro nami on. Hata ni nama tuan nama dok siajur mula-mula, siajur mula jadi, siajur mula topa. Baim majodi hami godang mula-mula, las ima do godang soba. Mau lihatin
malo nami ang giya matututa ang mata nomor 2 de bata sahak matutu mula gabi mula horas nuaing pe nang mga liat tami adong hatani na matua na madok binuat tano liat lahumabay pinggan paso bayan majodi hami godang liat-liat asa saluhu na razanya mang boro namion tarului di pasu-pasu kita odoran na iso mata pasaha boras Tatomo ido, tatomo raja ni pada tonta. Iya. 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 Iya, horas matulah. Iya. Beri salabangan stabil, kiri kanan. Ido. Iya, bodat tabuan. Iya. Iso mata pasaha boras bir. Akka boru nami si jalo boras bir. Itu. Atap. Urukkan ngopo sohan. Ido. Tajalo boras bir siar raja ni hulu. Ido. Iya, torso. Lihat terus, torso. Iya, tamu raja ni tulata. Ido. Iya. Iya, Ido. Iya. Kembali ke tempat, Ido. Songo semula, Ido. Horas. Oras sipir nito di boras si ribur-ribur. Ima perhitian nitang yang nami. Rajanya mang boru tua mata nama tua de bata. Asa dapot masukun hatani nama tua nama dok. Asa pirma harato pining momo iya rato tobu. Asima rohanyo puta nama tua de bata. Pirma to di madinge dia muna saluhna. Jala di pasu-pasu Tuhan. Seleling mahamu mangoro. Asa saat ni solo may sa tubatian ni tiga ras. Di bagasa pertikenon di pasatami boras pir sahab matu panggabian jala sahab matu paroraka matu tu raja nami jadi pertikian pe udah tima dia lepami perjolo sangat tuhamu na buru nami songon na pasangaton hatan na adong di papunguhamu getini boras pir di pasatami tuhamu na buru nami atau kamu sautik na adong di papunguhamu pangurupion ima di permoding ni namboron. Nah, mau lihat mak terlumowi madi hamu na hula-hula nami situ mau orang sebitu ama. Ala dilihat kamu pertikiat tu hami boru bere songon nama dohata tu bariban nama di bagas tikon siang dia emak di pasu-pasu Tuhan gejang umur muna tuare remengguton hamuna tulang nami sibitu ama saluhna. Mau lihat mak. Jadilah songoni mak di hamuna raja ni bariban nami marhiteon tulang tas situ orang sibitu ama. Gabi mapari. Di bagas tikon rodo hami akka bariban muna. Imana di nabar hitehon naong nyalak ni tuhatta sada ina si atong-atong di bagas pertikenon terluwum mak si atong-atong amuna pun akan satu ton. Di soal di baca pertikenon di bapung hamido songo boras pir siak kami akka bariban muna tungotik las marohamuna majalon las marohamuna di haredon nami di bagas tikon maulat mak atau pinasa matu tulang nami situ orang situ ama. Iya mak lolobolon na sa rumah sian hami tulang muna situ orang ngariding bedeso di jojo muna aka peparan na baru gabi matulang gabi jadi roh hami nak kaning nunga sahat hata nami di harbu epir sonari pe naing pasahaton nami ma perhatian ditang yang nami tua mata nomor 2 di bata sesuai dohot nang ria raja hita si pasahaton nami na berjolo ono may gabit agiat masongon hata nama tua nama dok asa napura may di bagas tagan
tiba ko may di baga sa sodi. Bolo hami hula-hula muna na mangulo si badan. Amat teribatado na mangulo si Todi. Matutulang. Jadi na parjolo sa hali, sa ma parjolo tu sada ma to anak ko ni naboro namin ng sormaton. Masuk kita, Dr. Wata. Sada. Lumoy ma di anak ko ni naboro namin ng sormaton. Si donon namin siyan hami tulang muna marga si tumorang. Posdorohan namin mangidahamu di paparan ni naboro namin sa luhu na. Boleh beri kami dos doroha muna. Ang giat mason hatan na matuin na madok na lao si jalaw muna siyan hami sa luhu na raja ni hula-hula muna. Adong hatan na matuin na madok aniyan mapagabi na tinabutabuan. Arimudo sa luhu gabi. Bolo hamuding gamar si Pololoan. Bolo tukpe songoni. Natarbay kami di haroro nami. Songon na palas daging muna. Las maroha muna. Amang parmusik. Naing pasato pasu-pasu mami itu perkelingon na mayon. Baik namang musik na nahobartusi. Iya. Iya. Isi dulu. Lau kita mengalap. Ulo soma. Taala pasu-pasu sebelum. Lihat tuh. Iya. Iya. Jadi bolo tungpe. Anon naman na binabay kami. Disi iba sa tami marhiti holong nami. Adong hatan na betul na madok sada silo papuli metong sada silo dua silo pagadong. Tung sada biya mo dapotan. Sudah mah mo dapotan uli. So kani masih dorong nami. Tuhan muna poparan na baro nami. Ngabuha hita. So kani mah dihita na maranggi. Dihita na kita mahol perkelingotan non. Ropa serato dia ka ulos-ulos na episodio pohol ni Raja di Bonapula Katuwita. Lasi isi mapa sa ata mo na kanabaro na pinabungo mo na sila kaningate. Isok ko ito. Gabi mahoras. Jadi ijaga-jaga hamu para musik isolao do pe. Sok mo to. Ido. Mamohol pergelingon namin mahami. Asang giya terpasu-pasu sa luhut na. Di paparan ni nabaro nami opung roni ng sormatuon. Baik namang gudong istortoron nami. Luguna di perjalanan Yesus di jelukku. Iya, dapat tepat deh. Tafadhal. Ana rawla hula tabasabi hita. Ido.
Kami asa mangarade mahamusaluh na raja ni tulang nami situ orang dia kapariban nami asa rojo niya kami marsoba marado por raja ni tulang nami situ orang soni man raja nami Gabi yang bor. amang pada nami tak atur sobat ya amang pada nami asa burhatta min Allahu madrafoton bona tulang nami marga situ orang dafoton amang pada nami iya baik nahu partusi masuk hati hati kau di Itardu kita bersama Huraza di Tulanta. Hino. Iko kisah kita. Hino. Jojar hutama Ido. Iya, tabaudu bersama hutulata Ido. Joja bertulang gubernur tulang nami situ mora. Boru situ mora. Boru situ mora. Joja berboru situ mora. Bere ibe bere di situ mora. Iya.
Davaudo bersoba, Ido. Iya, tak ada bersongkong, songong senahkan itu. Parohau kiri kanan. Iya. Iya. Songon na biasa, tempat tak kembali ke tempat. Iya. Songone maraja nami raja ni pulang nami si. Nami, alam naong dos rohan nami do raja ni amang boru nami on. Hatani nama tuan nama dok tinahu mual tio binatu panuhatan las ima pangenggian ni boras. Basi tio padomu tuha sahatan rapak madoko kita tolu hali horas. Iya, dapat tepat deh. Sara dua tolu. Horas, horas, horas. Dito kami mahamu manotor mahamu hula-hula nami bonani ari nami sinaga. Do minuman Asar roh mahamu raja nami. Raja nyopung nami sinaga. Ijawuna po Krishna. Hula-hula bonani ari nami sinaga asar roh mahamu raja nami raja nyopung. Kita sudah marga sinaga. Siap bonani ari. Ho pangulian ni na Martin Lohon. Do iya ka pangulian ni anak marga sinaga. Ramai taison. Hula do ta ka hula-hula nami neng Situmorang. Do iya ka boru nami sa luhuna. Ramai taison ka amang boru do na boru. Bodoh kami itu siap bonani hari nam. Gabe apa? Bonani hari muna. Jadi rasa langsung. Ala rodo kami itu siap bonani hari. Jadi tung songoni be, tungui tu. Jadi lah songoni betul tu dia yang baru nami sahabat kamu betul itu panomon ni gudang lihat tidak inama tu gudang panomon. Amang pada nami. Asal ditomo-tomo nami, ima opung nami bonani hari nami marga sidaga. Daboton amang pada pakai baik. Iya, tatomo. Las masuk bahula-hula tas sidaga. Iya. Iya. Robah amopung. Iya. Aduh. Yeay, horas mapung. Iya. Iya. Torso. Iya. Horas makapung. Iya. Iya, tambah sama nama putra itu. Iya. Iya. Iya, saya lihat biar pemata. Iya. Kembali ke tempat sama biasa. Iya. Mulak main tahu tempat tak sama biasa. Iya. Si jalo boros bir. Ido. Tak jalo.
Hana puta. Iya, usana tulang. Iya. Jalan hamu na boru nami. Huti-huti ni opong nami, opong boru nami. Iya. Tidak, jalan bolak kamu tado dia kopungi. Iya. Horas. Siluani tangan nami songon sonat tulang muna, songon opung boru muna, songon katutina, songon siluana. Asa rohonon ni songon nidot na matua matua asa pirim matutupok ki baul-baul mapasalongan. Pirim matod di muna sudah katinading ni. Naboru nami saya julu-julu madia mok kapang ngomong. Matutua Ima opong. songon sasatan ni waras pir. Mau liatin opong. Songon perpiak ni ulus naon mo kurasa mang boru, kamu majo kurasa mangatur. Tak nahu. Sorol namang moruda. Gabi, Para gabi. bayatannya para kon. Gabi po. Ala siapa naniari do. Ala Olo. kamu do ginopar na salu na. Olo. Jadi aku mga turo perpiak nyon. Songon ni maba abang otsa. Jadi tung songon betutu di raja emang baru namin na boy tarpasat namin peritin ni paso-paso namin marito na mataribata. Selas matuturuan ni badam muna las marawan ito di muna. Tung songon ipe ata na jepet songon peritin ni paso-paso pasaton namin. Las marawan ni badam muna. Mulia. Ih, matutup Jadi nang po. songon ni namalo nami. Asabet kamu naubartusi. Iya, dapat cepat. Iya, tak ada. Ido. Iya. Kembali ke tempat. Nami si Dauruk. Ima manang aman osnir. Oh, hula-hula ni Bapak Don. Olo. Ido. Oke. Taparo. Luoy meri hamu kageleng nami. Di bawah sa tikyon. Roro hami kahula-hula muna. Paso-paso na siya namat talibata. Lalu pasaton nami tuhamu kageleng nami. Ubok kami nang ison. Ulas itoro rabu, ulas na gajang. Ang marhite siya non. Marhite kapaso-paso na ubok kami na utalo na pinasaton nami siya namat talibata tuhamu kageleng nami. Toro mapinoparmu, gajang maurumu. So kata na ito na madok. Tuwin na hariaray na, diholak ko lang ni Huta. Pasak kita tidak dana maon, pernigoman ni nama tua. Sudihang wak kapinok pernibotokon, hamulak ka na maramaranggi. Sa urma hamu cari matu. Ih, matutua pong. Bapak baho dohonokku, hutur main na napatik, di atas titapian. Tuk tu dia pihamu sudah kapinok pernibotokon, saya dapatan akka barsau. Ih, matutu. Saha main na solu, saha mahoportian. Mga saha ulan na uli ni kamu ulan ni botokon. Basaha mau persaulian, jala saha mahamu gabian. Ih, matutua pong. Ay namang, godang na. Ido, tajalo. Ido. Masuk. Masuk. Iya. Masuk. Pak atur barisan. Naboro nami on na sorry batu rodo kami. Siam marga sinaga ima
hula-hula persiat paromen ni Opurama. Jadi di sialani ala sororo nuaing boru ni bawon manakela ni bawon batu Opurama ma alai Opurama doro ujab ni kedanon. Jadi Opurama manon Iya masuk ko. songon Ada sorodo enak mu hidup. nami. Jadi suang-songoni masuk di hamuna. Hupa-hupuman non patuluhon. Jadi ato lunayan non hamu mamang atur human ng Oh lopok. Jadi songon nirok ni tua-tua masih doron nami mereka sinaga. Inasa ni siya terminay gurang paso-paso rabu-rabuna. Saoti songon hata na siya kami mereka sinaga segurang may pinasok na di hamu. Matuto. Atong permusit namin bago dolo naopartu si naringgan-ringgan di majoloban permusit namin. Iya, dapat tepat deh. Kita mengalap, hidup. Gabi mapariban. Di Sorrohami, Sian Bonaniari, hula-hula aman Martino Dohot sa hula-hula persiap marga sinaga. Gabi. Di hamu pariban namin at totong do si sada hasuhutom marga sinagay. Di sotong do kami ak kapariban muna. Di hamu sa luho na ak kapariban nami. Tabaroha hoto ita suguton. Molo tung songod dia pennon. Naboy tarpasahat tami to hamuna sa luho na. Las marohamuna. Asa jupang songop padohan ni nama tua. Aniyam mapagawi natin na botawan. Arit taro luhu nagawi. Dihita namar hula-hula boru dohot namar bariban. Asal matotok kita marsipolo. Gawi jala horas. Mau lihat ya? Mau lihat. Udah sorong mami Tuhan mu akapargalingon nami. So kata na dua madok. Sara sirop paubin na, dua sirop pagarong. Untuk sara pe hamu na madapot manangisi penon. Sebenarnya mam dapat rakabar Tutupo. Jadi ala Roma kami mga paso-paso dulu beto hawa kakeleng nami. Asang giang marhiti ka paso-paso na ulit. Hita. Zator hita. Amang godak toga sinagay. Iya. Ano tinaga. Naging roh hula-hula ta pasato paso-paso tu hita. Jojo kita sa luhut asa ditanda dia ka hula-hula ta dia ka holong ni roat. Iya.
Torso kita mah opong. Jadi ini nama. Jadi itu tuh tunggu songoni pe tuh naboy terbaik kami melihat mana yang ditu. Nami raja ni opung, raja ni hula-hula nami, raja ni tulang nami, neng Roma kami ni amar soba maradopok kamu, raja ni opung nami, songo dia raja nami. Wah, Romi nak kelek terus baru tamat zalo deh. Lastro na. Songo ni marihita, ala bona ni ariondot hula-hula na marhamarangi, doh di hula-hula na poso hula-hula pangulian, asa mar soba hita. Ama apa deh nami? Oh, lihat tuh pita-pita na bang. Oh, sa mga liyan na. Pita-pita na upar musiki. Oh, lo bona ni Arion. Oh, lo. Iya, nyon pita-pita na. Ito sona pakai benamang na. Oh, lo. Amang pada nami. Gabe amang laguna. Neng barsoba kami tubo na nyari nami. Dapat ton. Soba maja huba ni bata. Dapat ton. Gabe amang, gabe. Iya, soba maja huba ni bata. Ido. Iya, masuk. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Iya. Amin, haleluya. Ido, uduk kita bersama Tuhan Putra. Ido. Amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Iya, apa itu? Haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Endehon, amin, haleluya. Ido, tapau du karsob. Tapa isa. Amin, haleluya. Amin, haleluya. Ido. Sudah kita mana babona ni ari. Ido. Amin, haleluya. Endehon, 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 amin, haleluya. Tapa isa. Tapa isa masoba hubungan na ito. Ido. Ito hisa-hisa hita. Pasu-pasu kami oh Tuhan, saya sehonda baby, saya apa honda kami Tuhan, lehon Tuhan kami, seperti dia dan Tuhan, abaran nilas tuyohan, Tuhan sakit ku nada ngoli, gabe Tapa isa. Tapa udu. Kido. Pasu-pasu kami oh Tuhan, saya sehonda baby, saya apa honda kami Tuhan, lehon Tuhan kami. Iya. Seperti dia kan mau Tuhan, monang mangalohon dosa. Lalu musuhi si polis pangaroi. Ido, jujur tak soba. Do kebaribatan. Taberin barisan. Ido, ulang kanong nahalewatan. Pasu-pasu kami oh Tuhan, saya sehonda baby, saya apa honda kami
Tuhan Tuhan Seperti dia Firman Tuhan Sifat Tuhan Adameon Baik mahatami Sartu rohami Namar si hosomadi Hai bayang Raja Yesus ingoluta Iya. Sinaga. Bekamu tio. Iya sekaligus. Boru bereno ibebe. Sopo salu. Ido. Malamoni rohana Tabadawa wajanti Iya. rohana Apa isa? Oi. Molo Jesus domia di rohata Ingoluta talas di rohama Iya. Harame ngoluni pardagingo Di Tuhata radeno isude Iya. Sirpula cara di Tuhan hula-hula nami. Hula-hula di apa nami na Ramarangi. Sagala sinaga. Dewata sigam Iya. parlutani Apa isa? Sohasari tahe Holoni Tuhani Adi sude Adi ngobanai Pasangan korni Iya. Apa isa? Iya. Parasiroha Jatuhani Dewata sigam parlutani Horas Iya. Horas. Songo di. Namaro nami. Iya. Tinahon na itiyo, binek ko panuhatan. Badamak si tiyo-tiyo, las padomo patuhatan. Iya. Dapat teman deh. Iya. Sada dua tol. Horas. Super Horas. Horas Horas. Horas ma tutu Horas Jadi songo ni mak di Johami ma di hula-hula ni bapak namin na maramarangi. Sagala dohot sinaga. Mana sagala na. Mula-mula isom magodang liat las di sima di pasar tami boraspir. Gabe Bama permusik nabi. Di hamu baru nami siapa mu di sisi jalo boraspir. Iya. Masuk. Iya. Tatogu raja itu nanti. Iya. Oh rasa betul lah. Ido. Ido. Tababidang labangan. Anak torok do raja di ulo lata. Pabolak kita. Pakai terus. Pabolak kusi. Torso. Iya, asa bolak. Ido. Oke, langsung dipasang boraspir. Parok kita. Ido. Iya. Dia kasih jalan boraspir. Naporu nami. Atur manomo, jolo masuk saluhut, berputar hita sehali huso, asa siap dia kerombongan di hula-hula. Masuk sehali, berlihat tidak, ido. Iya. Iya. Masuk berat belah, ido. So kita nak tulang berbaris. Ido. Iya.
tulang asa siya olo tulang olo tabajolo tulang tabajolo asa siya tulang olo Anggia ma boras pir ne nami kahula-hula muna. Saya luju-luju ma akapasamotat di hamuna tujulan nyarion. Di tabani raja nyamang borunami hobar nang tatay saya sagalung maju ke moloon ulus tohon imaon sian bapak nomor dohon sian opu pandri baru sian panuilan nomuse olo sen opu pandri mabar jolo ibu nami aneng pasaton ulus holong mahami tu geleng nami on ba majo musik na hobar tu si iya tala pasu-pasu hidup kita mengalap siar raja itu lata masuk terus iya masuk ke tulang iya iya terus oke iya terus baik musiknya pergi bu nami dapat tepat deh iya tanam kita tulang. Jadi aku pasata ona mulus di jauh kami magwarna tu ko masada tu pangguari masada ho matong sada iya ada dua tu anggim masada sian di dosi Rizki tu itom masada tu ibotom iya itom tu ibotom masada buat sada bang isi dia itu tah sian odok ala nang rono kami udah tulus bay majo na to partusi
lihat kamu pertikiat tuhami borumuna. Jadi suang songonima di hamuna pariban nami terlumowi ma di abang sioca. Gabi pariban. Abang di sonarong di papunguhami sotik songon nam mangurupon boraspir. Otik susarion abang saya amat tade batama namang gohi pasu-pasuna. Iya, matutu Nas pariban. marohani abang suang songoni yaka keluarga Sidoruk mulai tema. Mau lihat tema pariban. Lu na mula tapuji matuhata di sialak kasyasina ng tajalo. Boy kop sa lu na siya na mamuka sa peto na mangujungi. Mula ate marang nakoron namin to hamunak ka na marhamaranggi. Di sa luhu na mulai siya ng marujong day ng naburjuon. Itugar-tugar hamudo imayak ya ianak kon namyon. Gabi bapak. Dang ipikiri hamuna akahaloja muna. Manang dang hilalaho ka muna. Namarningo damo ihatane tuhatay namar sepasang sangapan. Dang iberek kamu tari lilu. Imeyanak kon nami si Ronyo do akat ibotona. Matutu. Jadi sedok konon nami dihamu sa luhuk namang. Haten ni tua-tua nama dokon. Pitu 2 hari. 12 bulan. Horas mahamu namar hamarang ketujulan nyeron. Setong diramoti Tuhan. Matutu. Sedok konon nami tuho anaharoni. Dok parumen diba disun. Homa ama. Siap pinopan ni inang taon. Hulala dangi boto hora aha lapatan ni ama. Nang parumay pe dangi boto hora lapatan ni ina. Asa unang 25 te inang taon. Ina lapatan na inganan na adong. Amal lapatan na buhama mabain aso adong. Iya. Unang tartangis-tangis akay demoni nang malo maho rohan yak kaidam. Bapak dahunang mata umakku. Da subuh behudi gejabuni natutu aku. Unang gabi songoni rohan yak kaidam doa kahaha anggi dolim. Asoboy ho jadi ina parpungpunguan imane dok na inganan na adong. Jadi boy moho ina panutan di tonga-tonga ni keluarga ni marga si Dauruk. Otik kataki ima perlu besok kamu dia bekas orang muna bardong kamu buti masuk pasat time tu hulu nami raja segala. Di nama maholom kami pasahaton dulu solong. Olo tulang. Ido tulang. Kita mah tulang olo. Di lain nami do akay beto nami. Rodo kami di son pasahaton ulo solong. Ima tadana hita namar keluarga. Anggia mata patau Tuhan napasauton ahana pinarsita ni rohamuna. Amang parmusik nami. Gabe amang gabe. Iya. Taparoha dihita nama-nama lagi. Ala rojan itu lang tasagana. Pasatan ulos solong dihita. Ser hita di son. Iya.
Baca. Sambil kamu kopi ini permusiki, kopi ini permusik hidup.
hami raja nami roh hami marsoba maradopu kamu tulang nabi segala hula nabi segala saluhut nama dia kapariban nabi songo dia raja nami Tagabiham make do surata. Oh, Kami mang baru. Itu baca pita ya bang sobat kita tulang tak oh ido itu sikop ni orang mang pade neng marsoba hami tu raja ni tulang nabi hula nabi saluhut segala dapat terpakai benama Gabi mang iya. Iya, masuk. Iya, tabau du bersobah tulang tersegala. Dos saluhur raja ni hula-hula tak. Iya, untuk kita bersobah. Iya, serepita. Bersobah itu 10 jari-jari pasal pusat si baju. Iya. Ya, tulang nabi segala. Iya. Ya, iya. Iya. Hula-hula nabi segala. Salinai. Iya. Hula-hula nabi segala salinai. Pangolian dia bang nabi. Hula-hula nabi segala. Pangolian. Segala salinai. Tolu segala. Tolu segala. Bisa. Baru ni hula-hula bersiap baru segala. Baru ni hula-hula bersiap baru segala. Iro. Bere ni hula-hula bersiap segala. Bere. Iya. Paroka memang baru wasa anak tolu segala tolu panggora hula-hula segala. Iya nomor Sironi nomor 2 nomor Sosa adiknya Hido awal si ada rekan tolu pacawan nomor baru tolu. Oh, oke Surata iya. Dokter tersoba Ido.
tabajolo tulang asasiat ido tulang ido iya ido bolong masih kok bola ku tepat ido Tahu multio di bantu parahatan. Bama si tido las paduma tuh. Iya, dapat tahu rasa sama tulu hari. Iya. Iya, saya dia tahu. Ora. Disiat hula-hula ni anak ni makna mion. Hula-hula persiat. Wasipul naki hula-hula segala do si hotang. Las diuduti mahula-hula nami na ibaho si ditonga si boro. Tatabin na hami. Oh, lo tulang. Dapat tama tulang. Sa daw sungunon matuwa mo paraha. Permusik. Permusik dora. Ini hidup ko tulang oh hidup. Bama doan ang godang mula-mula do godang lihat-lihat. Tapos ko matulang. Iya. Hami salah pengalian. Wah, enggak apa-apa, enggak. Masuk, hula-hula nebaho. Iya, nebaho, ido. Tomo, ido. Masuk. Torso, bola. Tapa bola labangan, tapa bola. Bola terus. Torso. Iya, torso. Ido, bola labangan. Asasiat, ido. Oh, iya. Iya. Iya, bagi mo ba hula-hula namin si Nitonga? Hiro. Iya, Robert mo ito lang. Iya. Lihat terus. Ke baru namin si Jalo Borospir. Iya. Pada hidup. Neto, una terpinggir. Iya. Bereng la pusing, caca pion. Yes, kembali ke tempat. Iya, torso. Masih geser kita. Masih geser kerajaan itu. Hidup.
adong do boras pir ka. Unga maulate alaw Iya. nga ipasahatin na song boras pir. Song katani boras pir na mahatawon ko. Song katani na tuwa pirma po kibal-baul na pasarongan. Pirma to dunia kapinoper ni botok ko se tamama ak jomo-jomo. Matututulang. Hatani boras pir. Tersongon ulos. Naborngi doh daw niyan tong guraja. Gabe tulang gabe. Ada kami pangulia persiat. Tapahohom, taparohahon. Daku bawa to mang sedia gudang ulos na lasleon nami. Au marpanukum matuamu. Songudia na mabasuman ulaunon patora kamu Tuhan. Mau lihat matulang. Raja raja ni tulang nami ni baho. Mungkin rai benang ngamat tuai tulang ya teh urang da. Tulang raja nami. Marwat sesuai pakatayot tadi naborngi raja ni tulang. Oh nom da tulang. Baru dia ke rombongan si Panaropina, dia ke udah solo di bawah dia ke rombongan ni Rezinas de Rohanami. Maulate magabe jala oras, naborngin ibaratna hubege dan nyala do tong garaja. Masuk. Tahu matul. Persaur ni nuburu nami apala di tikyon. Jadi songon hata boras pir masih dohonon nami pirmen na poki bal pasalong atung songon ni perhitian di pasu-pasu nami boras pir na boy pasak nami amat tade batama namang goy pasu-pasu. Matutu raja ni hula-hula nami. Main na songon ni dokon na tua-tua pinatu ko kujur men tu topi na tapi tu dia mga lakas itu sima hamu udah botak pasarian. Matutu. Sidok boti mak. Langsung mada tulang. Jadi tarsongonon amang bro. Gabe. Datang ihon. Jadi taringon ulos holong na ulos tot na boy terpasak nami tu boru nami dok tu papu nami. Masuk. Romamu boru nami dok Masuk. Dok papu nami. Hula-hula. Iya. Dapat tokil. Adam. Masuk. Iya. Nami sidaw. Gabe tulang. Moloting songoni pinakin huti-huti ni akan tulangmu. Di boraspir. Gabe tulang gabe. Martangi yang mahami to mata di bata. Asa dilehod di hamu. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dimuna saluhuna bona ni hasuhuton. Luju-luju mana ngakapangomong. Matutu tulang. Akamang boru di Gabe dos ni matulang. rohata dui. Anggo hami ni ako sudedo hamuris ulosan nami. Gabe tulang gabe. Alai dos masuk kuta. Imani dok naik godang tuek lau dos ni rohano si benda sau. Onom masyak kami. Gabe matulang. Amang boru. Tuhela nami madok tu boru nami perjulu. Nyom mana sida. Taparohahon. Inang. Baru badua hot tu pahopu. Pahopu. Ate. Ngolo tu songoni penaboy terpatu pahami. Ulos si torok rabu ulos nagajang. Anggia matuari namangi hutot tangi mata debata di tangiang nami. Asa gajang mabarita gabe gajang garita horas di pudian ni naboru nami on. Asa torok maribur mahamu saluhu na pinopar nion. Asa satahi hamu tudolo ku satahi tutaruan. Asa songolote di dolo na masih jojowan. Satahi hudolo ku satahi utaruan. Ngolo mangulahuna kanauli hamu. Dinggak kamu masih sukunan. Molo adong nahurang lewi masih ajuak kamu. Asa dohonon nami ma. Asa taki mawalang galinggang jalagarege. Ditangi hode batama tangyang nami akahula-hulamu.
di pudian ya kamang boru namio. Si tubuhon anak mamu, pertahi may nagaboy si ulang-ulangan, si tubuh boru, parmas may nagabiboy si puro jabu. Asa saha solo saha tinogo tu batean. Nunga saha di kamu ulaw saur matuan ni na boru namio. Saur mahu gabean, jala sahab mahu tu par. Batu tu raja nami. Asa merjulak-julak main na siya toruni batu. Tinahu may binatu tabu-tabu. Sudia kahata nauli tangiang. Siya kula-hula muna, siya raja kanalia na nalulo. Asa pema di parsabuwa muna, tua dia waramu, abing dia babunga muna, gonggop pamu may martongan ni. Amang namalo nami. Iya. Asa husap pehok kami, pasu-pasu ni di bata marhite ulolos nami. Bay magudang arbab. Iya, arbapin o katulangon. Takas bay. Hela do di pahobo. Iya, togu. Masuk. Hidup anak. Iya. Lihat dong. Masuk. Hidup. Opa. Iya. Iya. Nung ako pasatami, songon ulus serbang doho ulus sakot asa sakok madihamu ka persaulian. Doho terbang matangannya mata di bata. Dia kaya na salok na nitaring niyang boru na muro. Matutulang. Dia arang nang mangihut amang boru. Gawi Di matulang. pagtua ni amang boru nami. Takas do hubik kami. Songon ala somarura do pehela nami. Itiki hubik kami may gabi marura matutu gabi ma di bagasan sadarion asa mertada matutu songon dolok di marura ti manadang mangerbang dope Matutulang. bu hela nami asirohan ituan kubigedon laki ngamang boru rewa hidok ni naboru namion takas du kubige hami dua naima pinopar ni naboru namion naso lengkap dope na marura tukijang marbulung tutoru disialani dua naima anak nakingan sada anak hola boru dope sada anak hola bawa dope kan itu nakingan direwe hidupi tangido audisi jadi lasroha anggia matutu Ison marasi pauloluan. Gabi apong. Lubo bima dihamu amang boru nami markasi borok. Dia dipasang apamu so kami hula-hula muna markas tanggang tung macailas roha nami. Anggia matutu jolari niarion. Sisa ada tahi sisa ada las niroha kita. Dia kamangodopi ulaun si songon. Matutu. Sok songon ima dihamuna keluarga besar markasi dauruk. Gabi. Isok kami tutu marhite siap bere namion. Jok kami siap tulang na. Ima dina marhitio dina jubolo lakka na tutua taholong yon. Anggia ma tutulan niarion totong hita sisa ada tahi sisa ada las niroha. Matutu. Alay. Bolo pedi bagasan partikiano jok kami markasi tanggang. Budok kami bolo sangapi tetap masangap di hamuna hula. Ido tulang. Huruf. Jadi selanima bere isok kami rodo tulangmu. Imana merkitehon dina jumololakkan nata tua nata halongion. Anggia mon ia tua mon itanga siam bunna asa marcap barmon diari mersogon. Iya. Di bagasan pertekianon adong di bok kami songon ulos herbang. Asanggia mututu herbang tangan ni Jahoba dina masuk keluarga muna. Lubo bima di keluarga besar marga Sidahuruk. Iya, terus matulang. Iya. Jadi son imamang boru. Gabi matulang gabi. Ison adong do ipatu pahami. Tulu. Iya. Dapat jolo. Tu bere nami mon. Bana paduahon. Upasat tami matu pahopo pangguari. Ido pas doy. Odo. Ido pahopo pangguari. Iya. Baru napatuluhon. Tu pahopo nami ma. Siap bere nami.
ni pasok-pasok tu bereng nami on. Bay majo godang na hobar tu si nalaw si pasaton nami. Iya. Masuk. Iya. Iya. Torsok kita matulang. Apalah di tikyon naung di jauh tu hatta inang naburjuon si sarung matuaon tong dohami dohok namangyuton hula-hulaon na dohok dohami marsukasita Olo diulau ni akang giku bona suhuton Ido bapak ido. alani haroron nami ngabawa nakinang gohami gudang dohami akka pariban yang gikon ale mauleati madihamu huberang hiaririni tahimuna idos ni rohamuna sada hatahamu sada urdo sude yakka yanak tido imana dohonok Iya, anas tangang torosok daw bapak. Olo bapak tamasik ko bapak. Ido. sada hata dohamu sada urdo tuberang rini muna jagar doi beka muna tua sejabu jagar doh maralaman asa pilona durung dung mapi pilono jagar sai mi hamu nalungun Roma hamu dina jaga. Ima tuh bapak. Ido. Asa tibo tiang ni rumah, tibo amma tiang isofo. Saya tibo mau murmuna songot tibo ni natutuhon pas-pasuan niya mataba. Songot ni masak niya tao nga. Dapo ba kajate? Mau lihat sama bapak. Oh, lo bapak sasangan na turniari. Tani situ itu ada nama dok. Gabe tulang. Seren nasi lepagarung. 1000 si Contoh kita, kita wana suhu contoh kita. Tung sada pihasahatan ni ulos nami nong holong ni rohanami. Sudi rohamu nasa bonan hiya suhuton dapatan uliate. Iya dos rohat lah. Gabi horas. Cuma lumatong na baho baru magihu silito. Solong raja ni hula-hula ta. Amang namalo nami. Satu baru nami. Asa hupasatami holong ni rohanami belga ni rohanami tu pargel dengan nami o. Beda manggudang na hubartus. Iya dapat tepat deh. Iya. Contoh kita sudah. Derodia kahula selokta. Ido. Iya, cuma lo nebaho. Sianado, sianan. Iya. Iya. Terpahisa. Baru Silitoma. Iya. Gimana? Iya. Iya. Nah, iya. Iya, ihuto. Apa isa? Emma tutu, apa isa? Iya, baca. Hey!
Ido. Suatu salah kita. Ido. Tabasa. Ido. Ida. Tabasa. Ida. Ida. Tabasa. Abasa. Ida. Iya. Ya, Ido. Iya. Horas. Iya. Amang Boru. Gabi tulang gabi. Nakingan arong do perminta ko Amang Boru. Dia kana nunga marurat tutoro alay dang mangherbang dope. Jadi Amang Boru kubege naking rewa hidup ni na boru namion dua naima molo akabere nami boru hidang asik kok nakingan hubege rewa hidupi. Alay molo di anak ni Amang Boru namion dua nai naking hubege dan sosi kok dope molo di hela nami nunga adong dia nakonna boruna dang adong dope. Jadi dihani hela namion nakingan nunga adong boru alay iya anak kondang dope. Mangido kami Amang Boru. Dang apalana apala godang. Jadi isoma hamuinang asang dia dapat cita-cita di berenami ma. Na dia do halaki nakingan. Nyodo na sida kami majalah horas. Asau pasat kami ma anon naka. Jadi songoni ma. Amuna hela nami doho boruku di son. Molotung pesongonon boru. Ulus sako nang pasatok ko di hodoho. Ulus serbang dah. Asa herbang matangannya mata di watama masuk-masuk hamuna. Asa anggiak ma. Songot torok ni rabu ni uloson. Torok pinopar musogot. Asa songon hatani nama tua ramad dokon. Ba ititi Torso betul. lama dihelak kuro di boruku tu masih koro di dolok di Purbatua. Tu bonana mahamuna dia ke boruku doh helaku. Donga muna maya tong sa. Matu tulang. Nama lo nami. Iya. Bajo musikna hagogo ondo tapula pul pitor pitu. Ba musikna. Iya. Iya. Langsung dilihat matulang, langsung dilihat Oh, semua ini betul-betul. Iya. Iya. Tulang namin sini tong. Togo mo tulang. Iya. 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 Kembali ke tempat. Iya. Boros Pirta. Ini anak Boros Pirta. Untuk kamu tak. Pasti kau itu betul Boros Piri. Oh loh. Saya dia memenangi memamak tadi bata. Ido. Tapi mari tak kena uli.
Marurat kita hutor margulu kita hugit. Iya, dapat tomat tulang. Dan sudah tak ada doa. Nampi pembainan nami kerajaan nami sesadia. Raja nami raja di hula-hula nami selalu dia kepariban nami. Los samu kami raja nami raja itulah. Nang Roman ya kami uduk si baju tung marsoba 10 jari-jari pas 10 sada si baju tung. Los samu kami roh. Gabe jala horas dihita sa pangalan na boru. Ama pada nami nang rohami. Naik kami marsoba tu raja ni huar selalu hutu hula nami. Doh dia kepariban nami. Ndio pita-pitana. Dapat to namang dah sikoban. Oh lo mang iya dapat tepat dia dapat to. Iya, besar. Iya. Mari umaro jabar. Bau tak sitio-tio. Asa buka busanya kemang baru. Barca barota. Iya. Kau pas di sana. Iya. Tabasada kasopan ni humta. Tu selalu raja ni hula-hula tat. Oh dia kepariban. Sianan oh dia dulu. Mulai bisa kiam mana? Idot. Hey. Hula-hula nami raja ini baho. Hula-hula nami ini baho. Boru bere ibe bere ini baho. Boru bere ibe bere ini baho. Sabar tu hula-hula nami sini tonga. Hula-hula nami sini tonga. Boru bere ibe bere. Baik kamu do minuman nasi tio-tio. Si tio tak perlu hidup. Iya. Dia hula-hula nami, raja itu hula nami si Boro. Iya, dia. Iya. Mangi hudo minuman, dota si tio-tio. Bota si tio-tio. Iya. Pasal tamu tu hula-hula semua. Pajolo. Iya. Di tulang hula-hula ni lah. Tulang nam. Iya. Pajolo. Iya. Bawa tak si tio-tio. Bekamu si tio-tio. Sibo roti so. Boru bere. Pajolo, una suka. Iya, tabajolo ino. Jodoh tersoba. Tabajolo tulah. Ino. Asa siap tulah. Unang marah akan lebudi. Ino. Iya, paica. Ino itu hisai-hisai nomor soba. Ino. Asa sana nocturnia. Ino. Tabasa, Jojor tabere barisan dia kau ulah. Hino, no dia kebaribata. Jojor tabere, hino.
Hidup. Hidup. Tabaisa. Olo. Hidup. Iya. Hidup. Iya. Iya. Iya, lanjut. Horas. Iya, horas. Songoni matulak. Nunga sai hami masih horasan namar hula-hula waru. Bedamang ma godang sitio tui padomu tu hasahat. Ada foto pada nami. Iya. Sada dua tolu. Horas. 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 Terus memang baru. Di jauh kami mama notor mahula-hula nami parsiat na marah-maranggi. Parsiat na marah-maranggi. Parjoloma. Raja di hula-hula nami Tobing. Tobing, Jawa, Sihobing, Pasaribu, Sinaga, Padiangan, Hutagalung, Togatorop, Sagala, Naibaho, Siregar, Sinaga, Sinurat. Modo tabunan na kaning wasa sada. Iya. Di jauh gabe tulang. Ula-ula na mereka Siregar. Di jauh kami sa Linay. Dihita na merdongat tubu. Hahaduli namin ng golan. Suang songoni mado buru nami bira nami. Pator pamuduran nami lay amang muru. Oleh ate ma. Nakaning satabi ma raja namang Gabe tulang gabe. Ala torok do hami naing dihamu hami kahululamu. Oh la tulang. Jadi maksud tu tasong nonak kanang nang guru asas sikop sudah hidup maksud tu. Oh la tulang. Jadi ngabe sudah. Torsok itu hatta. Udah tema nang dita salihut nak. Jadi malah hami roh hula-hulamu sian di paparne putta atau kasih matu pangi jamaah. Jadi atar sono dong bro. Gabe tulang gabe. Sesuai nong itu tuh kamu di paparan di damangon nak di nangon onom dok. Gabe tulang. Jadi nonomi sada matulay nami. Songonom matulang. Satabi tulang baharorom gabe tulang. Di soneng Roma hami pasahaton Boraspir. Amang namalo nami. Di soneng Roma hami neng pasahato Boraspir naim bay mo jogodang na Bartusi. Dapat to dama. Iya, parjolo matulang nami. Parjolo ba muna haduli nami sa matubang. Iya. Iya. Di hamu na boru nami. Si Jalo Boraspir. Jalo hamu di sini boru.
Buan Boraspir. Songon hatan nama tuam nama dok. Pirma poki balu-balu pasalongan. Pirma dia betul di lucu-lucu menang pak ngomong. Matu tulang. Jadi songon imang bur. Gabe tulang. Wilala songon ini doang dulu. Tidak, di tulang nami tuga torok do perjolot tong dia kena nama norda kaulot tak atau narik. Jadi setai mah. Gabe Setai mah di luluan. Jadi perjolo hamis simatupang. Gabe tulang. Alai secara khusus ba marsetai maju. Lo tulang. Secara khusus dah. Gabe. Jadi tung apa nama katahon na yang simatupang. Ba marbaban ma yes gabe tulang hata di pada data itu tulang tator semua tulang. Songon hata ni Boraspir nak kaning mari basat dot hata ni bang niba. Songoni do apa residu dinami. Jadi songon natakas natahatai di na budari na marere aja. Iya tulang. Ono matutu ulos nalau pasaton nami. Dia pala tikion. Songod dalan ni perhitian ni pasu-pasu. Matutu tulang. Asa marhite ulos si torok robon. Martangeng dohami tu amat tadi bata say di tabay tujulanon di panarikon ni inang nataholong yon martaba-taba matutu pasu-pasu tu bisudi pinopar ni inang nataholong. Matutu tulang. Jadi songon hatan nama tua madohonon nami ni batikon hujur ma tutopi ni tabiat. Tu dia hamu mangalakka pinopar ni inang nataholong yon sudima dapotan persi. Matutu. Jadi badi bahasa hatai matu apa siduli nami. Itu martah do. Jadi Ido pasaton ulo si batong tulang. Lo. Jadi nama lo nami. Neng pasaton ulos mahami paritian nami paritian itu hatta di bata manggohi pasu-pasuna dia pada tikon bay mana hobar tusi. Dapotan. Iya. Masuk. Sana masuk hidup. Iya. Rujuk neme do kabena. Ido. Torto kita ido. Iya. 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 Tator raja gabe ma tulang. Perhitia pasu-pasu gudang na ono ma ang bro. Gabe tulang gabe. Jadi di Jokai ma lain nami. Apa rama? Iya. Napa dua hon biar nami si Chandro. Si Chandro. Ido, dia si Napa Chandro. tuluhon tubuni nabor nami ng termotoma. Masuk. Asuhuton. Al abang pun nasuhut. Ido, dia ngunang bro. Gabe tulang gabe. Di son diwak kami perhitia pasu-pasu ulos. Sayang gia matutu merhition uloson lam tabba madihamu sadani roha. Ido pesan nami hula-hula na mereka sirikar. Dos roha muna amur. Songon hatain na batuan na madok. Napinatikon hujur. Tutopon ito piyan. Tungtu dia piyahong mga lakasalu na sa ito tong madiramot ituha. Alang na malo nami. Nang pasatun ulos mahami baik kamu magodang na nahubarto si. Tape ho. Iya, ta'ala pasu-pasu ido. Ya, lihat tuh. Iya. Ido. Iya. Enna solo pauwi, sera solo pagaro. Bolo tu raja ni bumuro nabe pe pasatami non.
Dihamu ka paparannya kamang boro nami saluna. Sudah mahamu dapatan dulu lihat ya. Tulang. Jadi kira-kira dihamu ka parsidu. Abu tak salah musik tak. Tak salah mak. Iya, kita matulang. Jadi kita nomor hamaranggi, iso kita saluhut. Jadi gabe tulang. Mangara dihamu sih. Jadi dihamu kita pada sudah cocok kita satu boru nami. Satu boru itu risan. Adong do hatan nama tuan nama dok. De bedon itu ba napura di dairi. Satokin nayo baga kita. Badia amigo nang toba alay musina alang dairi. Iya, dapat tuh. Iya. Tonton kita di toh itu. Unang jauh kita mau pusing. Oh lah. Iya. Tabasa Ino. Iya. Tapai sedang tulang hero.
Dan sudah ada doa uhum nang pesoba nami sosadia raja nami neng Roma kami yang marsoba marado po kamu raja ni tulang nami toga torok do tulang nami siregar los samu kami ro raja nami tulang. Gak beja lo sama guru mau dati mak. So ni badi hita teh asyik tu marsatu sak kita. Ido ho uluan na jala ho uluan na di jomusi asyik terpakai tok sobat teh. Ijo sa kubanjo pita-pita mo siya ito para musikon na siya torsongon na pakai di mana? Oh loh. Edo jalo. Tabay ijo. Siguro pa kita huwag ka na uli iido. So ni ama pa din namin. Nang borhat kami marsoba marado per raja ni hula-hula namin toga torob do raja Siregar. Dapat to namang pakai ban. Iya. Jabar tu tulang nami, hula-hula nami tu gator. Boru bere ibe bere. Beccamu do esitio tio, iro. Jabar tu hula-hula nami raja Siregar. Boru bere do ibe bere. Pasatamu esitio tio na. Pasatamu do tulor. Iya, abaisa. Iya. Iya.
di song. Di hami Gunung Sitio, si Gunung Sitio, das badu mah tu aswa. Iya, badu pupande. Dua, sana, dua, tadi. Oras. Songoni mak tau duti mamuse di jauh kami memanotor raja hula nami si majukor raja si hotang. Ijauh kami matuhamu raja nami hula nami si majukot si hotang. Asaroma mu raja nami hula. Jadi matutu amang baru tung na sono paper no nami disudei narong do amang baru yaka ulaw na sadok. Gabi mana tulang gabi mah. Terteri kon yaka tulang. Oh lo na tulang. Dari do potom muna do nongani. Jadi mamang baru. Gabi tulang. Sian pakatayon di tonggo raja ni naporuon. Ono men na ulus nalao si patukon nami tu dapat tuamu. Mau lihat mana tulang, masih ajar-ajar mah itu na tulang ate. Potong dok kafupusmu, parjolo maju na tulang fasatamu dia kaharbifir ni wamuna na tulang. Iya. Saya sekali masuk kamu songoni matong na tulang. Oh loh. Ayo, apa rokyat do isodongan nami, ale isodong marna. Ba mana tulang dapat tema. Jalo mamusik na tulang. Oh loh. Kamu permusik nami, baik kamu mana ubara saya pesat tami habu apir namion. Iya, dapat tema pandai. Atau ratus sita. Tahu. Iya. Tidak. Siapa masih naboru? Si Jano Borospir. Iya. Jano kamu naboru Borospiro. Unang coba nama kamu. Sajam naik nama. Iya. Kembali ke tempat. Iya. Kamu mana tulang musik mana? Ya mau permusik nami. Iya. Partu storan nami. Pasahaton ulus storan rapuna dibuat nami on. Iya, dapat tema pedeh. Iya, masuk kalah. Masuk terus. Masuk. Iya. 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 Torso lihat terus. Iya. Kembali ke tempat. Hidup. Adong depan na tulang si dohono muna. Ima tutu diamu pamuron nami. Gabi na tulang. Nami dison nangpi sono peron nami marbabe no mamu las maron. Oh, lo na tulang. Arong do ibu kami hera sautik nalau sepelas rohamuna. Ima dalan nami nalau martangi yang anggiat. Tu sadana tutu rohamuna. Tujuluano ni pudian ni naporo nami. Matutu. Arong do ibu kami dison ulos holong amang baru. Tung na so today pe tar baik kami lasma rohamuna. Gabi na tulang. Baik kamu mamang permusik na upar. Davot tema pande. Tajalo di haroro di hula-hula.
di jauhani ma boru jabi boru nani abin dot si matuani boru malau si aturi si mamora si aturi manik si dabutar si tumorang barutu si aturi si naga marbun asa bersiap-siap kamu raja yang mengboru iya. Tabaisa, hilo. Iya. Assalamualaikum. Hilo. Jabar hutulang na si hota boru berero ibe bere iya wasahan na tulang Jabar nahumulang tiyo binato panuhatan basi tiyo las padomo tuhatan dapat Sada dua gol ora iya tahu tima di jauhame madihamu boru nami boru jabu boru naniaving dot si matuani boru si malau si aturi si mamora si aturi manik si nabutar si tumorang berutu si aturi si naga marbun asaromah aku non oh lamang baru jadi na perjolo nak kaning si nabutar malau oh lo malau sahab mo kumna baru si aturi baru oh lo naronak kini baga sa tikyo mo si mamora mamuse sehera dua mak kamang baru hatau kamu mak raja nami yang baru nami gabe jalan horas akatulang si matuan nami jadi mula tema de tuhatta mula tema nang dito salhuna mula songoni pehami na kadiran nami akatulang raja nami babe nun idoro partikian iya matuto mang baru jadi natong doh ita naturuk berduka di Allah asa ada donarwa bang hugora do sudia bang Allah jadi rodo kami nang di zona kafamuromu gabe mang baru sama marga saturi merpanggil dua kami karajani ang buru akatulang di zona kami termasuk nami dua simatuni buru ati gabe mang baru jadi bahabe non petikit do nama bain jadi baru tuh songoni pe di pertuak ni inang natawa longion natong do kami turut berduka di pertuak ni inang tanah taholong yon ido tutua mang baru ido jadi baru tuh songoni penang na buat rapat tu pahami songon na turut berduka arong di papung kami song kesak kami pergi lengomu jadi atan nama dok arong do atan nama dok acemen nantok kusirai tongi mati gula tokan mangiton lalu pakai ni kerajaan gula dana batu tutua mang baru jadi na orang luar biasa makata ya kerajaan gula bawe non maklum mahamu gabe memang baru gabe jadi bolo taring waktu siap kami marga saturi alai merpanggil dua kami losima saboru losima do siapa tenu boru ate gabe mak anak
Hami do jolono hami puri. Gabi memang baru. Jadi bahasa tabi petikan tu hadu. Iya. Amang baru nami mamusesi mamora. Jadi malate mang baru tulang. Nakalingan hula-hula menahami ima bori borsiboro. Sonari nungain nakalingan hula-hula. Tator sembah tadi pada data ni. Bakitir dono nau di zona nur raja nami raja ni mang baru. Bakitir terus kamu mah. Pergelong muna si mamora. Gabi. Mungkin molohami mungkin terus piga. Maklum mah. Oh lah. Kalau di bener rupanya katulang pengen nami tu hamuna inaroha. Lasmara ni damang dot denang. Matutu. Kalau nami tong hata diupasai. Si titik masih kupangi golang-golang para huna. Tungsong ni benon paben nami kelengmu. Saya kurang matong di hita pinatu. Matutu. Hata nami. Hata ban. Dah sudah pulung ina sujar si balia. Dah sudah di Paradaton si jangan tangan susah dia. Matutu. Jadi ada orang supasa hatami na di rohanami setabik kali raja ni hula-hula nami mengarade ma raja ni hula-hula kesopon nami dengan raja nami. Jong kita di ser hita bolong aru akamang boruta. Akamang boruta silo jala jodan. Kodo dia kapangalaluata. Songoni di hita fe selu boru. Jadi kamu jong itu. Satu macam naik nagon harupak muda nak tahan boleh batu. Songoni ma. Iya. Songoni ma dia pada nami. Gabi mau. Jadi ay boto nang amangi. Ala Roma hamin ang marsobat raja ni hula-hula nami. Ba majamang kudak sopay mang ba. Bajamang. Natawo na ba? Natawo na. Iya, cocok kita sudah, cocok kita. Iya. Jalo kang diharoro di roh kamu tuh son. Basahan mana baru hasian. Jalo. Iyo elek na borta. Iya. Oh habis kamu jatuh sama percabaran dia memboro. Iya dia ketahu-tahu gorna. Ala tulang. Amang boru sia turi be kamu doh boru bere. Songoni mo sedih do amang boru nami si mamora be kamu si boru bere do ibebere. Apa pada nami? Tina hubul tio binatu manuhatan basi tio dapotoku masyarakat dapoton. Ya, sana 2 tahun. Ora.
Liano muna rotik kipala sa tokin basan namin na tua-tua. Mau lihat mate. Oma di som mana sotara lusan nau. Mau lihat mak, mau tersongo nau mangidu majo mangelek. Terlumobi di hamu. Aman nami pangulan huria. Sabar majo hamu mang satokin na yati amang ate. Asa bui dapat zona ni hami Islam lamuru silam lamit toba. Dana petungan nod dangadong namar mutut. Nabagodang pitatong domar lasirawa. So ani majo dia lapami sangat tu hamu terlumobi. Di hamu pangulan huria nami inang pendeta. Molo di pagkatayot na bodari o nga masih terlabas itu tuwan di hamu aman nami pangulan ni hurian nami alemar pangidua majo kami so di namar dong sa huta buhama dia kaholong di namoro dia kabilang-bilang dapat to maamang gabi majalah horas di hamu hasuhuton nami namang elektrik itu kami anno matahatahon na tabuan na de gabi majalah horas amang parhusik nami ay dia hamu asal hebat sih kami sudah tua-tua nami on. Iya. Baik godak ko sipu-sipi. Baik nama. Iya, dosro. Oke, maju. Iya. Oke, horas. Kobing. Gabi Imana mamang marsiala di parmoding ni na tuat tot. Iya. Molo tung songonipin na nabuhi tarfasata misadong ako tamuna kuta si Hobing las maroha muna. Atay hatatabban. Aboy bay. Iya. Jadi amang permusik nami. Lasisom mahamu mabalosi, lasisom may jalak kami ate. Lasisom mado asahata si tio-tio. Molo gabi dia jala horas. Amang permusik nami. Manang nabo hapi sa tabi jama. Di naman nalo jado hamu dia kadang wasa huta ro do habi man putok kawa mang songoni ma. Buti songono mayama. Olo. Ay godang ay laudos ni roda si na south. Pai masoro hami majalak kamu. Narong pasahato muna tu hami namardong asahuta pasahat tamuma. Aset torisian non isiha sahata si tio-tio na. Sa tapak kay partikiano. Songoni ma ate. Olo. Nabo habi nakaningan nakanatutua ni huta. Songono nama. Olo. Kebetulan namang hami uria Katolik na yung ngebuka acara mo siya. Olo mga lasruha. Olo. Aje iro asa tapak kay partikiano nate. Olo. Jadi songoni masahak mama. Jadi songoni ma dihamu kamang baru nami si jaga meja. Tumpi marsijolo pudi hita salah ruhata sada ruhata mga kadatutua ate. Gabi. Iya. Pasata mo majo sango percabaran dina perjolo tuh huta si Hobing. Langkap Paduman. Janji Maria. Huta Sitohang. Barisa Siduruk bolahan nama ate nang sahab may gabi jala horas. Iya. Jadi dihita namardong asahutang asaab ya kaparjabarot tate. Gabi majala horas. Songo katak ko nakaning doang ang suhu nami. Di somma siu nami. Las di somma hamuroma maniuk kami ate. Las di somma doho hasahata si tio-tio. Amang perkiwok nami. Bayan na hobar to si. Dapat to namang. Dapat to mamang. Iya.
Siti Toneo. Dapat dapat si Tio Tio. Horas. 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 Jadi semua nih Pak, di jauh kami mahamu manotor iman atau tuan di hutan nami Raja Huta dohot pemerintah setempat dohot pangulani huria dohot silima sulang di jauh kami itu hamu pertekian nak kerajaan nami raja ni. Nah tuh tahun, jadi mau parhobas berarti dong kabe kan? Iya, unga amang. Jadi gawe masalah horas, mulai tema di debata jala mulai tema nang dihita seluruh nabungu dison. Jadi dison nungaret tabe hami Raja Silima Sulang Balna Bangulan Huria pamaretas tempat song-songon di dohot natu atau ni huta dohot Raja Huta. Jadi Iya. dison suhu nami lau menutup adat mahami sian Silima Sulang dohot dong asa perjong-jong nami dison. Iya. Jadi anope dong simpul acara baru pe asa tasipuli ima di nama makorason manggawe honak kanauli nadengkan. Gabe. Jadi sialani adong do dibuat kami tong si dua di tangan nami ima dapat tuduhon nadohok do kami marhubut ni roha di parborha ni na tua tahun jadi dengkat dohulala asa mandokok kata mi tamar tang pasora ma parjolo ma sian pemareta adong sudah orang muna oh itu Mula tembari tu hata sahat tu bagasa botarion diulota di bagasa sadarion marlas ni roh do hita diajari tu hatta do hita di bagasa dame do holong alanima dihamu bona suhu name Gabe. angkia matok kari name huto di pudi-pudian ni naborwon asa dapot nauli nadenggan jika jangumur hamu dapot akapacarian dosro hamu tok kari name huto ima sidohonon nami sian hami pangulani huria Mau lihat amang pangulani huria nami. Mau lihat tema di lulu bolon luluan namar habut neroha dison roro hami sian pemerintah setempat ima ala totong dohita sisada dok niroha sisada las niroha di siala di persaruma tuani inata nata haolongyon dok niroha meneng dok niroha nami dotongi ima di namoru bilang-bilang muna keluarga si dauruk totu hami be moru do bilang-bilang nami sian desa pega julu limon terluwi ma di dusun obaton di sope adang do di pabung hami saotik songon get ini karangabungan nami otik inna so hataon gudang inna so pujion asa songon hatani situ tua madokonon nami titin natin ovamenna golang-golang pangarahuna otik sosadia na boy tarpatu pahami songon get ini karangabungan nami tuatam ma menebay pas-pasuna Ima tutu. Gaya masalah horas, ala kebetulan Raja Hutai Tongdo Hasu Hutup Bolon. Iya. Jadi tahun nari sahak ma hami sian Raja Silima Sulang Balna. Iman ala menutup adat di parsaur tahun ni natulang na tahaholongyon. Jadi di son rodo hami sian Raja Silima Sulang Balna tarsongon patuduhon na dohok dohami tong merasa kehilangan dohok dohami marhubuk ni roha ala tong moru bilang-bilang sian huta na ginonggoman nami Raja Silima Sulang Balna. Di son adong do dipatu pahami di wak kami tarsongon ada papak nalaw si pasaton nami tuhamu hasutup bolon marga sidauruk. Di son adong di wak kami manuk na mangulu bahasa pak na manuk cayur takuak asa saur matua mahamu lobi-lobi songon umur ni natulang nataholongon asa tibo main na tiang di rumah tibuat tiang di sopo nung ngatung tibo umur ni natulang nataholongon sayo tibo ma umur muna akan oposo manuk monang marsabung asa monang mahamu maralo musuh asa talu mahamu maralo hodongan jala di so dibuat kami muse belbahul nabolon baka kembal warna bolo bahasa papak inganan ni perpunguan ni akka pasamotan dauli akka parsaulian di pudi-pudian ni natulang nataholongyon parsaulian manang HP diulah hamu saya gawe mana diulah ni tangam muna sinur nang kapinahan songon ni dison adong dibok kami muse harbubir asa pirma poki belbahul pasalongan pirma to dimuna saluhuna di pudi-pudian ni natutu nataholongyon
Saya jomo-jomo maka dalam ni pangomuan. Jala di sorde bak kami muse lagi tiar belagen malah bahasa apa nak. Jadi ala raja do hami ison na dapat muna jala pinopar ni raja do na di dapat kami di son iman na mangulahon persatuan ni natulangon. Jala molo lagi tiaron hudulan ni raja hudulan ni pinopar ni raja namar sakap naulina denggad do mak peduli lagi tiar. Jadi di budi-budian ni natulangon. Saya sakap nauli sakap na denggam ma nalau silo hono muna tujulan nyari asa tiar-tiar manengah HP nalau silo hono tujulan nyari. Jadi songon pa sahabat pak madohonon nami kertak-kertik nina belgah palu-paluna tungdos kedek barang situk na pasakat kami sen karena silima sulang Tuhan tadi batamo mendomi pasu-pasu menumpak mau seberpara merbuah dahan parira menumpak mau Tuhan tadi bata iparkenin juahi mau kita karina buluh kuarin mau nina semanggon-anggon burung nituar roh rumuah kenan pencarin mau karina duka ni inang tasin cair tuaen juah-juah jerdik dekat si tading irumah mau tuh pandanami neng roh mau kami pasakatkan ciluah ni tangan nami mi kasukutan marga si dauruk iya jadi alama merek kita tutiki omma totor nami omma liat-liat nami jala omma si usu nami jala di somma hai pasahat to siluah ni tangan nami las pasada mamang musik pak pakai mabain Sianon mahita masuk, Sianon, bona gordang, Raja Nui sini kasulah, Sianon do dalam masuk, Sianon do dalam masuk, Ido, iya. Dohok di netuatuan huta, dohok di raja huta, dohok pemerintah setempat, dohok di pangulani huria. Amang raja nami raja di simba sulang, di bagas tikyo di pasata bunuh dia kaholong muna, dia kapagurupion. Ima sa sinakak ni rohamuna madapotok kami. Bona suhut marga si dauruk. Di selani di pasata bunuh nak ni songon harbu epir, di hami songon lagi tiar. Asang gia matutu tiar, atau di hami panggabian tiar, atau di hami farwarasan. Di pasata bunuh nak songon hata di boras pir. Siyak ya betung firma foki baul-baul pasalongan firma tututo dinami hami bona sud marga si dauruk luju-luju nang dala di pangamuan di fasa atamu do nak kisong manu na martahu di kami
Siyang iya batok kujuluan narion. Saya totong matinggil si parion nami. Nalaho manangihon. Takwa ni mano nakit asa digugung kami masari hujuluan narion. Asa iya batok gabi di hamin ni ulasin urunang paparan nami. Semua ni masih donon nami. Tuhamu raja nami silima sulong bala. Udut tu sih. Adong doa tani nambah tua nama dok. Dah sudah sakop furung nang susaku jadi balia. Dah sudah ada do nang pesopan nami susah dia. Raja nami nang rodo kami bersopa barado pun kamu. Asa dapat sopan dokoni nambah tuai. Asa silam na muruhuru silam na toba. Dana pinang adong ya kau lota di bagasa sadarion. Nambah godang pe totong do marlas di ruah. Dapat to namang pada nabi godang sopai. Masuk. Iya tak sopa. Iya. Sobat. Iya. Untuk kita bersobat. Tidak. Iya. Mulai saya kembali ke tempat. Tidak. Nguduti ulau tak asa tasik kopi ulaun adat ni persormatuan ni datu tahun asa tertutupi ma songon adat tu silima sulang pas tau ma piring sisa pulsa deh na dihatain atuan. Semua di domang jangan pasti kau pemuda ke percaparan. Sekalian mai hataho kami bang. Oh iya perintah abang siot acara cari udah bang unak salah pihak non. Ido. Iya, atur bang. Parisang-isang. Iya. Parekur-rekur. Parisang-isang. Parekur-rekur. Pertulan tengah. Pertulan tengah. Perpuncani adep. Puncani adep. Parbetekan. Betekan. Beru. Iya. Kakanggi pertubuh kuta gugung. Kakanggi pertubuh kuta gugung. Lembut jawab. Iya. Tuh pusapang. Iya. Baru pas atau mau si kunikan. Iya. Si kunikan. Dia, nah itu namanya itu tambalian. Oh iya. Nah, baru pas atau mau tuh Pangulani Huria. Iya. Pangulani Huria. Tuh. Iya. Raja Huta. Raja Huta. Nah tua-tuani Huta. Nah tua-tuani Huta. Pemerintah setempat. Pemerintah. Iya. Oke. Ngasih kok besude? Betul. Jadi sauti nai manis memahami tuh hamu hasutu belum berkesi dauruk. Isi sehok kami mah tu percabaran. Asa apa saat tahu majo jabar tu siamun siap pirang di jabu dok jolu jabu. Iya. Pas saat tahu jo agamang boru. Jabar nasi lima sulang. Dapat tuh kamu. Oh loh. Iya. Baru perok kamu Jo, perok kamu. Oke. Iya. Pas tamu Jabar nih Raja Huta. Raja Huta jalo bang. Iya. Jabar ido. Foto hot dorai bah. Foto hot di niot doi. Ido. Nah tua-tua ni Huta. Nah tua-tua ni Huta. Pergigian. Ido. Dari jodoh nangate. Iya. Nah tua-tua ni Huta. Iya. Dapat foto kamu mah. Pemerintah setempat. Iya, rosangan. Iya. Pangulani Huria. Iya, Pangulani Huria. Nonggoting mayamang raja nami Pangulani Huria nami. Jadi ngasih kok besude. Iya, torso kamu raja nami.
asara pak manggabehok kita ka nauli na denggan. Jadi dison nunga tungbagak di payhuti utami mulai siya na mamuka na borngin tunasugot sahat tu na puli botarion nunga tungbaga be ulaw parsarmotor ni natuton asa dapok do songon do ni namatua silam lamang rukuruk silala naik toba dana pera kadong na barugutugut jala sude do sino natar marlas ni matutu. Jadi dison di pasahat tamu songon pinggan nahot tu hami sude na jongjong dison dibek kamu pinggan nahot asahok madi hamu panggabiat para horasan tupakon mata debata tujulan nyari jala dison dibek kamu bisa harbu pir asa pirma poki berbaul pasalongan pirma to dimuna saluhu na sai jomu jomu ma kadal ni pangomong jala dison di pasahat tamu debat tiar asa tiar dalam mudah hudolok tiar dalam mudah hutaruan hudolok kamu dapat tambul nauli hutaruak kamu dapat apa baganalo jala dison debak kamu ringgit si tio suara asa tio ma panai limuna tio ma nang dohot panangi muna manang HP di pangi dohamu tu amat tadi bata di panading ni natulangon sai dapok madihamu aka persaulian doho kapar horasan jadi dison si dohonon nami alanong bagak ulau ni diberek kami ayat na berjulak-julak main na berjulak-julak sektor ni batu ni tahu mai di batu tabu-tabu sudah kata hata nauli hata nadenggan naung di pasahatnya katodong muna karena jani hula-hula nang sudah situan natorop tuhamu hasu to bolom marga sida buruk asa ape mai itu persepupu muna dua mai itu abara muna apo muna mai jala bona muna mamartongan di jabu jadi di sana asarapak kita makorason nauli ka harus makorason nadenggan alarang arong bepak kurangin ali adong sidohonon nami sautit naik di pudian nyonan nodong mulak kami sianon gudang naik do pesi hatau muna itu kan dijabu ima taringo tu pertua ni natulangon mulubui marsadaroha hamu denggak kamu unang adong banyak pakurangina asa unang gabe asa tutu boy barita nauli barita nadenggan si begion niaka situan natorop tujulan nyari di pada natulangon jali adison asara pak majopuk mahita harbu piron tahorason non ale sekali ma tajalo do ahate hasahatanna nama lo nami asara pemakoras kami akan nauli hata do nadenggan Rafita baik ma hasahatanna emang pada potom ma sada dua tolu juara horas jawa piring kuno piring abang baru nafsi mamora papunguco piring on unang sangafia songonon oh ima di boru tasya kang adora ati abang ate idokan abang alo abang siot sa abang sirama rojo sopa songon ido abang ditik tiba fata isi do na manita ulus tutuk batang sinari ahai odos maramu daong songon na ujui tiki uda isa kanga do unangan nong gabe orang anong do bete jadi songon oh om kemete jadi songon ima dos maramu dah ima sitak kamu mak dos rohamu itu dah dos rohamu bangi doamu sebangi doamu las lopitamu mak Allah jadi songon imahita pinopar ni na tuan asa tajo pangulan ni huriata di peparan ni dainang lamion asa romamu amang doho inang songon ima jojo na ami tuamu mau lihat ma Mari dehita sian 530 sia sada saya hutagam do tuhaku saya masih lorwaki las tatorson
Sai hutang gamdur Tuhanku, sai masih rohaki diharani Tuhanku, somona nidok nai sai mardongan olopolo urian managam ho maranatha roh Tuhan, amin sang ibu maro. Di bagasan kuarni debata ama, dot kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot kuarni tudi porbadia, amin. Nungatar bodut hamatian tu bagasan hamonangan, jo hamatian di dia do soropmi, jo naruko di dia do hamonangan mi, alai dosa ido sorop ni hamatian, di baheni mauliate marohatta tu debata, namangalihon hamonangan tu hita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangeang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, nunga dilehon hu anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alani dosa nami. Jala di panguluhudu ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluan hami. Asi maroham di hami, saya ajari jala apuli mahami, asa unang madili hami, ala naung di juhudungan namion. Patugu maha porsion nami jala pabenget marohan nami, makirim di hanguluan sogot. Asa unang mangadungi hami songon si pelebegu na somar pakirimoni. Saya taiti marohan nami tuhu ay hudo si pangapul, jala hudo haposan nami. Namar sigatung tuhu mahami saat rodi hasusuda ni bohal nami. Amen. Di salhutna keluarga, hatani debata na mangapuli roha patuguhon haporsiaw, dohot na patubuhon pakirimon di salhutna keluarga, ima na parpudi sahali di na padu-padu bakeni ina na bostang diadu patah di bagasan borngin nalabukon. Hatani debata imana dene sian parjamita sian Raja Salomo bidupitu ayat sada sonon ma hatani debata. Tagonado barita nadinggan sian miak na husus, jala duminggado ari hamatian ni jolma sian ari hatutubuna. Sahalinay hujaha. Tagonado barita nadinggan sian miak na husus, jala duminggado ari hamatian ni jolma sian ari hatutubuna. Amen. Martangyang mahita. Totong doa le Tuhan madok moliate hami didenggan di basam na mga ramoti ngulu nami sa hatu partikianon. Tuhan dinaung sipul udaun adat di partuat ni ina nami naung bostang di jolo nami ale Tuhan. Totong hami madok moliate di salut na holong doh denggan di basam namani roy saluhut na ama nami ina nami. Tuhan debata ama nami satokin nai. Tarhonon nami matuhan bakken ina nami tuinganan paradianan persato kinani. Juluan ipakubasyon nami Tuhan nasaboy sahat tu namani puli. Mardalan di bagasan hadameon nasyako. Nalehonon mo na terbaik di tonga-tonga ni ngulu nasida tujuluan ni ariyon. Alani Tuhan saluhut na pinopar ni ina namion. Na adong disodo akan naritano parserahani nasoboy rotu ingananot Tuhan. Upasat hami tutangan pangaramotion mo. Asa human Tuhan na tutong manggonggom daging dohto dini nasida. Bahkan na matyagai nasida Tuhan. Alani na porsiya do hami di balik duka. Lehonon mo akka silas leroha ali Tuhan. Alani hupasat hami makiluarga on pinopar ni ina namion. Hola tutangan pangaramotion mo.
Tuhan debata aman nami sepanjang ulaun adaton ale Tuhan. Dosa pangalosion nahulahu kami tarnumobi keluarga. Sesa salut na dosa ni nasida. Sesa salut na dosa pangalosion nami. Asa tamahami diarupanmu. On Tuhan tangiang sopa nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang kami. Amen. Mari dihita. Mari dihita siya nomor 370 sada ayat sada. Sa Kristus do maluku lamati utung do tatorson. Sa Kristus do maluku lamati utung do tusido laurohaku Sai jagon ni Jehovah doholah ruar doholah bongotolat nyon rodi saliling nililingna. Amen. Mari dihita ditutup. Boru itu tuh paman. Mari dihita sian nomor 375 ayat sada do ayat 2. Luasa sudah ngehalangnya. Betul dia. Benci. Dia berjalan mas. Siap do. Bereng do. Ukur do. Siap. Orang. Oke. Satu. Masuk kuat ah, watas rel. Oke. Iya. Ya, terus. Pelan dah. Terus. Iya, terus. Oke. Bereng dah, berkamu dah, keluar. Utong mo no. Ano pesat polisi lo saya mata. Ano pesat polisi lo. Utong maniku. Ya, ay mo rin tang jawa. Sonang mamodom hona martuai namaradia yarsianulani Ale raya boru si hotang. Siatano do permulaan ni dagingmu mulak mai gabetano. Alai Tuhan debata nama no paho. Doh Tuhan Yesus Kristus na paluhon ho siat dosa. Doh to di porbadia nama joho Tuhan nguluan na sorasuda. Ima nama ngaramoti ba orbuk ni bakem pai maro ari parpudi. Amen.
Martua maakana mati di bagasan Tuhani, ola nion tutu di doktor di. Masohot manasida sian paru kilo nasida. Ay namangihut matu nasida naniula nasidai martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo debata na punahami ro di sudingolu nami. Selehon mahiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami pai mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tanganmu matod di dohot daging nami, asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Selehon tod di mima nugu-nugu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami ruran linggoman ni hamatiani. Asima roham, saya pamasuk mahami sogo Tuhan sonangan nasundenggani. Amin. Dohoton huliok kami tiki tu keluarga. Madabutano di bagasan hatan di bata pakai tangan siam. Hatok may bay, hatok. Keluarga Jo. Keluarga. Anak bayi. Buru. Hatok mama. Abu. Lihat kamu tanoy. Gomak. Baru kan. Bikin nama. Ya, kalau ada si anak-anak. Udah, ayo. Belum ada kamu nang keluar maham. Ligat. Kita si nomor keluar kulele sada. Hehe do musi pamatakon sian tanomanon. Hehe do musi pamatakon sian tanomanon. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Atong ramadok mahita tangiang ale amanami. Ale amanami dari Banua Gijang, sai pinorbadia magwarmu, sero maharajonmu, seisok malu meliroham di Banua Tongoson dari Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sama dosa nami songon paesa nami, idosa ni doon nomor dosa tuhami, unang hami togiat tu panguculan, palu amahami siapa aku, aihona punah harajawan, blot hagugun, Rudi sama pusaling dilingna. Amen. Asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus, do tolong ni rohani di bata ama, dot parsoran itu di porbadia, imana mengaramoti hamus salhutna. Amen. Sabil hita maride, sabil ditutup, maride hita. Maride hita. Dia nomor 210 sia. Kami tu hasutan nanti badong sidoh muna.
Hai,